Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Ta nos den nos programa di deporte manera semper bos na acostuma cune di djaluna pa djabierne caminda nos ta trece informacionnan di deporte cu bo por confia tanto local tambe como internacional. Sa, mi ta reni, mi ta ewe pa trece e parti aki pa bosan den studio tras di e konopinan. Nos tin Boris! Boris, bo ta ahi? Si, Boris ta ahi. Nos ta manda un saludo tambe pa Feliciano Piloto y tambe Erika Mercera y tambe na tur nos oyente fanaticonan di deporte mi 94.7. Interesante we nos ta ranca sali cu awe ta djamars. Nos lo antes sali cu nos deportenan internacional y despues nos lo pasa pa esunnan local tambe cu tambe ta interesante. Manera boso a sa na Merca ya ta basketball den su recta final pa cu e dos equiponan di NBA cu ta Pacers tambe Thunder. Ayera ta tin un partido di ta tin un dje-weganan ka tuma luga ayera pa e dos ekiponan aki den e parti di e seri final ku nan ta hungando ayanan i nos tin ku bisa bo ku ayera ekipo di Thunder ta gana di e ekipo di Pacers ku skor di 120 pa 109 i esaki mesora tambe pone ku Thunder a bai dilanti den e seri ku un ventaha di tres dos, tres wega gana dos perdi riba Pacers. Esaki ta nifiká ku e próksimo wega di Thunder, e próksimo wega ku nan tin ku hunga ku ta dia Djaweps awor, dia 19, e wega ta tuma lugá. E chèns ta ku den e wega ei Thunder por titulá kampion si nan gana nan wega. Di otro un banda nos sa ku e dos ekiponan aki ta batayando bastante fuerte kontra otro den e finalnan. Si bo ripará ku nan tabata empatá na riba e seri na dos, awor ki Thunder a pika dilanti, anto Esei a bira bastante cosa cu tur hende ta bista ta cu ora cu bo mira bon ora cu e wega nan a cuminsa, Thunder tabata Pacer ca sali gana pica dilanti den e seri, el a bay el a gana Thunder e den yei shen diesun shen dies asina pica dilanti den e seri, despues nan a bin den di dos wega Thunder a empata despues den e. E di tres wega, Pacer a gana di Thunder tambe nan el a sco e e seri 2-1. Despues Thunder a bini y Thunder a a empata e seri eynan a haci el e 2-2. Y awor aki bo ta mira cu prome bia den e e seri final aki cu nan ta hungando cu Thunder door di gana ayera a haci e e parti aki a bay dilanti den e seri 3-2 riba ekipo di Spacer. Interesante ta pa e wega di djaduebs awo ku nan dos bai hunga. Tur kos ta den man di Thunder ku un viktoria pa nan por titulá kampion. Pacer tambe lo tin ku bons bin bek pa nan empatá e seri forsa e di shete wega. Ya asin'ei pa wak ku nan por yega na e titulo di kampion. Nos tin bai chèk ku nos amigu Ryan Marta aki ku ta hopi versá den e parti di basketbòl internashonal, sigur di NBA, pa e duna nos informashon pasobra mi ta kere dianan aki nan ta basta okupá ku pa wak e weganan tambe di NBA, basketbòl. Anto nos pasa over tambe den beisbòl di Grandes Liga tambe weganan ta mustrando bastante interesante. Mi nan ta seki yega na e break di All Star Game tambe. Nos por a kon e weganan di Major League Baseball a bai ayera ku ekiponan vooral ekiponan ku e fanatikonan ta gusta masha aki na na Boneiru. Nos wak kiko no kon a bai ku e weganan aya na na Merka pa loke ta trata beisbòl di Grandes Liga. Ayera ta tin un kantidat di wega ku a tuma lugá. E weganan ku a tuma lugá ayera ku tabata ayera tabata 16. Ayera ta tin e wega di entre Marlins ku Phillies. Phillies ta gana Marlins ku skor di 5-2. Bo ta tin National a topa Rockies. Aki ta Rockies ta gana National ku skor di 6-4. Bo tin Yankees ta pèrdè Bunshel Boekhoudt e e ku Robbie de Jong aki. Yankees a pèrdè ku kontra Angel. Anto segun mi no ayera ke a mèt drenta picha bon no. E gai ku ta sali fe farandulai ku ta Jansen, Kenley Jansen. Ku a drenta bon den wega, a gana di Yankees un pa nada. Abo tin Rays tambe topa Orioles di Baltimore. Amo pa mi amigu Sasbach e amo. Giovanni konta amo ki ta pasando ku Orioles Baltimore aki amo. 7-1 Rays a dal Orioles di Baltimore. Bo tin tambe Mariners ta perde kontra Boston Red Sox ku dos skor di 2-0. Athletics ta gana di Astros skor di 3-1. Dodger ta dal San Diego Padres 6-3. Esei ta e weganan ku a tuma lugá ayera. Awe tin un kantidat di wega ku ta programá tambe ku misando fe awe tardi banda di 6 or nei. Bo tin Marlins ta topa Phillies, bo tin Tigers kontra Pirates, National kontra Rockies, bo tin Yankees kontra Angel, Blue Jays ta topa Diamondbacks, bo tin Cincinnati Reds kontra Minnesota Twins, tambe ta topa otro awe, Atlanta Brave kontra New York Mets, tambe un saludo pa Juvenal Merced, fanátiko grandi di New York Mets, ei nan manda buska Soto, Soto no ta hasiendo kon nan manera mester ta ainda. Awe ta un bon wega tin, awe ta Ozzie kontra Soto, Brave kontra Mets, Rays kontra Orioles tambe ta un awe. Bo tin White Sox kontra Cardinals, Chicago Cubs kontra Brewers ta un awe tambe, Rangers kontra Royals i tambe Mariners kontra Boston Red Sox, Giant kontra Guardian i Athletics Astro kontra Astros tambe ta un awe anto ku Dodger tambe ta un awe kontra San Diego Padres. Esei ta e weganan programá pa loke ta beisbòl di Grandes Ligas. Nos pasa wak kon e standing ta n'e momentunan aki serka e respektivo liganan di Major League Baseball. Nos wak kon e standing ta pa nos kompartí el ku bosnan mesora. Ta ku e standing ta den Liga Amerikano. Den Liga Amerikano, sin duda den e parti American League, e parti Oost di American League, Yankees ta riba komodamente. E ta tin 42 wega ganá, 29 pèrdí. E ta riba Rays ku dos wega i mei, siguí pa Blue Jays ku kuater wega i Red Sox ku sinku wega i mei. Anto Baltimore Orioles ta kologá den bòm mi amigu Giovanni mi ta tristu pasobra Orioles ta den bòm ku 12 wega tras. Di e parti di American Central, parti mei mei di Liga Americana, bo tin Tigers, Detroit Tigers ta riba, 46 ganá 27, pèrdí kómodamente riba Minnesota Twins ku ta nuebe wega tras, Guardian ta nuebe wega nuebe wega i mei atras, Royals ta 11 wega i mei atras i White Sox ta Boston White Sox ta 22 wega i mei patras. Anto den parti west, parti pabou di Liga Americana, Astro ta domina, 41 ganá, 31 pèrdí, siguí pa Mariners ku ta kuater wega i mei atras, siguí tambe pa Rangers ku sinku wega atras i nos tin ekipo Angels ta seis wega i mei atras i Athletics ta 12 wega atras. Pasa mesora riba e parti di National League. National League, nos ta den e parti di National League, e parti pariba, e parti Oost, East, Mets, hombo. Saludo pa Juvenal Merced, hombo. E ta den su liga, e ta na kabes, sí, New York Mets, hombo. Nan ta 45 wega ganá, 27 pèrdí, siguí pa Phillies di Philadelphia ku dos wega atras. Atlanta Brave tin 13 wega atras, National tin 15 wega atras i Marlins tin 16 wega. Den e parti mei mei di Liga Nashonal, nos tin Chicago Cubs ta dominá e tabla, siguí pa Brewers ku sinku wega i mei atras. Cardinals tin shete wega atras, Reds, Cincinnati Reds tambe tin shete wega atras, Pirates tin diesinku wega i mei atras. Anto den parti pabou di Liga Nashonal bo tin Dodger ta dominá e tabla, 44 wega na 29 pèrdí, siguí pa Giants ku dos wega i mei nan tras, Padres, San Diego Padres kuater wega i kuater wega atras i Diamondbacks tin shete wega atras i Rockies den bòm ku 28 wega i mei patras. Esei ta pa loke ta beisbòl di Grandes Liga ku ta moviendo den nan parti di kampeonato di NBA buskando pa yega tambe na All Star Game tambe ku ta un di e weganan di All Star Game ku Home Run Derby ku hendenan ta gusta masha hopi mes. Esei ta pa loke ta trata deporte internashonal awor aki na Merka. Na Merka tin hopi kos ta sosodé rumannan. Na Merka awor aki bo tin basketbòl den su parti final, bo tin beisbòl den su parti tambe di kampionato regular i aya bandanan bo tin kampion di klupnan di futbòl tambe ta tuma lugá na Merka i tambe Kopa Oro tambe di Concacaf tambe. Segun mi tawe ta ranka sali no. Bo ta wak pa mi, Boris? Segun mi tawe Kopa Oro ta ranka sali o el a kuminsá kaba? Kopa Oro ta kuminsá, anto awe selekshon di Kòrsou tambe ta hunga den Kopa Oro. Awe ta kuminsá no? Anto awe ekipo di Kòrsou ta topa Salvador rom. E ekipo di Kòrsou ta sali topa Salvador. E ta un bon, e Kopa Oro aki a kai nèt bon no. Pa sigur pa e selekshon, tur e selekshonnan e ta bon pa selekshon di Kòrsou ku ta aspirá pa yega mundial. Nos tin ku bisa bo ku sigur den e parti aki nan ta bai midi forsa ku un Salvador ku tambe ta aspirá pa yega mundial ku nos ta konsiderá den nos regio un di e selekshonnan di tòpnan den nos regio kon Salvador, Honduras, Panamá, Costa Rica ta selekshonnan ku sigur den nos regio ta nos ta konsiderá nan hopi fuerte banda di Canada, Merka i Mexico kual ta ya e tres paisnan ku a klasifiká pa mundial kaba dor di nan ta anfitrion i aya banda nan bo tin e poolnan ku nan a traha kaba e ultimo ronde e di terser ronde ku ta kuminsá ku e tres poolnan di Concacaf ku ta bai batayá pa hunga pa klasifiká pa mundial. I aki nan mi tin ku bisa bo mi a tresel e siman pasá dilanti ku e selekshon di Kòrsou a kai den un bon grupo. El a kai den un grupo kaminda e ta huntu ku Jamaica, Trinidad and Tobago i Bermuda kual nos tin ku bisa den e pool ei, den e grupo ku nan ta ei, tres di nan ta bini di CFU òf mihó bisa di e region di Karibe, e islanan den Karibe, Bermuda ta di Atlántiko. Bo por bisa ku e selekshonnan, e kuater selekshonnan den e pool ei di ku Kòrsou ta den, ta selekshonnan ku ta nan bo wak e último weganan di nan, nan nivel ta pareu, ke men di tin lo bai tin bon bataya den e grupo ei. Kaminda ku esun ku gana e grupo ei ta klasifiká direktamente pa mundial i e di dos ku ta sali den e grupo ei por ta un di e di dos mion selekshonnan ku lo por hunga repechahe, ku esei ta nifiká ku si bo wak e bon, si bo wak e bon e chèns pa Kòrsou yega mundial ta hopi grandi. Anto uno mester ta hopi orguyoso tòg Ku un isla ruman ku ta nos tin hopi vínkulo ku nan tambe, Boneiru, Kòrsou, Aruba i bo tin ku bisa sigur Kòrsou ku Aruba, Kòrsou ku Boneiru semper tabata dos isla pegá ku otro ku e lasonan familiar, lasonan laboral, lasonan di interkambio di deporte, di tur tipo deporte, di kultura. Tur e parti nei semper tabata bai hopi bon ku otro. Asta den pasado nos por bisa e parti di politica tambe tabata bai bon ku otro, pero aktualmente si e kos a kambia e bandanan. Pero en todo kaso nos mester ta orguyoso tòg ku nos ruman isla Kòrsou su chèns pa yega mundial ta mas grandi ku nunka pa e próksimo mundial. Esei ta danki tambe n'e formato. e formato nobo ku a ku FIFA a bin kuné tambe ku nan a amplia e kantidat di selekshonnan ku por partisipá na mundial. Manera nos sa último ta 32 selekshon ta partisipá na mundial, pero el a kambia awor aki el a bira si mi no ta erá ta 48 ekipo. Mi amigu Boris bo por chèk'e pa mi 48 ekipo ta bai mundial no. Wak-e pa mi si ku mi ta 48 nan ta. Si nan a oumentá e kantidat di ekiponan ku por partisipá na mundial. Si ta 48 ta 42 òf den 46 mi no sa den direkshon esei nan ta. Esei a pone ku e 48 mes nan ta no. Ricky Boris kita rápido primi un boton, boton kònòpi e no a boton e ta primi un kònòpi tap e ta mira kuantu tim ta partisipá. Anto kuantu wega nan ta bai ta? 104 wega ta bai tin no. Kiko? Esei ta e parti regular of ku te ku kampion? Te ku kampion no? Te ku final di kampion. 104 wega nos tin pa disfrutá durante di mundial otro aña. Si no mi wak e tabla di ekiponan ku a klasifiká kaba, manera mi a bisa bo tin Merka, Kanada, Mexico ta e tresnan ku a klasifiká pa motibu ku nan ta anfitrion. I bo tin Argentina. Bo tin Hapon ku a klasifiká kaba, Nueva Zelandia tambe a klasifiká kaba, Iran a klasifiká, eh Iran, Iran a klasifiká, nan tin wak bon si. Iran ta un dje e pais ni kumi, Iran ta un di esunnan promé ku a klasifiká pa mundial, pero nan tin wak nan kaya bon, so awor nan a kuminsá ta basha bòm pa loko den Medio Oriente ayá. Un poko rabiá pa bo awor ya ta bon. Pasa ku nan men kok a pasa ku Rusia no. Rusia tambe pasobra su kòrda el a kuminsá ataká Ucrania. Rusia a wòrdu sospendé for di Weganan Olímpiko for di segun mi mundial di 2000 piku nei tambe el a wòrdu na e no a bai. Anto ora ki Iran ku Israel nan aki nan wak nan kaya bon den Medio Oriente ei, pues nan ya nan ta FIFA saka nan for di mundial tambe. Por e kaso ke Israel no a klasifiká pa mundial, pero Iran si a klasifiká pa mundial, e kos ta bira interesante. Asina nan ta sigui. Otro di nan ku a klasifiká ta Uzbekistan, tambe ta den besindario di Iran ei. Eso sea. Vaya banda nan bo tin Korea del Sur. Korea del Sur den parti asiátiko semper ta un di e selekshonnan ku ta klasifiká pa mundial. Nos tin Jordania. Jordania ta pegá ku Israel ei. Tambe ta den zona di konflikto ei. Jordano tambe a klasifiká pa mundial. Nos tin e kontinente ku ta keda te pabou na e den sur parti di e parti kos ei ta Australia tambe a klasifiká pa mundial kaba i e ultimo ekipo ku a klasifiká pa mundial ta Brazil den e ultimo ronda di FIFA ronda ku nan ta tin FIFA FIFA week ku tabata tin Brazil a klasifiká Komo awor ke ta esun ultimo riba e tabla ku a klasifiká pa Mundial, sperando den luna di sèptèmber na e otro e otro ekiponan ku tin ku sigui hunga pa klasifiká. Na Europa tambe ya nan a kuminsá hunga e partinan di eliminatorio. Hulanda ta bayendo bon. E men di awor nos ta mira e timnan ku tin hopi fanátiko, kual ta Argentina ta unu, Brazil ta unu ta den. E na Boneiru anto. Esunnan tin hopi fanatikonan na Boneiru. Nan ta den ke me aya e fanatikonan a kuminsá ta herstel. Hende nan a kuminsá ta chèk unda nan ta bai ku fakansi otro aña temporada di mundial. Abo ta bai? Bo Boris bo ta bai? No, Ricky, nos nos kuminsá traha duru pa nos yega na e sèn, pa nos bai. Nos ta invitá Feliciano. Tea, anto ora nos yega yara, nos bai ku Sharit tambe. Nos ta bai ku Sharit, no henter e team di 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 Bos di Boneiru. No? Un hende tin keda. No, nos ta pone, nos ta transmiti directamente for djaya. Bo ta kere? E nos ta yega wak, bo sa e e e ta konvoi o ta e e e ku nan e kasnan riba wiel ei. Bo mende? Nos ta bai, nos ta keda den e kas, kumpra, nos ta kumpra unu gewoon, nos ta keda den dje. Anto nos ta kore rònt Merka nan ke ku Canada, depende unda nos bai, mi ta kere Merka no, nos bai Merka nos ta kore di Miami bai unda bai wak e weganan, chill, basilá, kisas manda un tiki informashon via Bos di Boneiru kon mundial ta drei enan, o no? Bo comprende? Dia nos a bin bek nos ta bende e kas riba wiel ei bin abou bek. E ta kere ta bai? Nos por traha riba dje Boris, no? Wak e saku bon si hon. Pero ya, depende ki Trump tambe ta hasi, no? Paso awor ke tin un koe imigrashon ku Trump ta traha riba dje, no fervelo. Nos ban wak ku nos mira stadionnan di futbòl na Merka ya un poko bashí paso nan por drenta Merka pa bai wak futbòl paso Trump no ta laga nan drenta. Esei ta e situashon ku loke nos por bisa bo di loke ta trata mundial. Nos tin tambe, ki rato nos ta sigui nos ta duna bo kon henter e desaroyo ta tambe parti di e Mundial di Club ku ta tuma lugá aya na Merka. Chelsea a presentá ayera bon. Nan tambe nan a gana den nan promé wega ei. Bon. Anto loke nos wak. Otro kos ku tin pendiente, esaki nos bin na Boneiru aki. Na Boneiru aki pendiente ta e. Torneo ku ta bai tuma lugá e torneo laga nos wak bon ku nos un bisa ku sea e ku ta basá riba nos muchanan ku ta bai tuma lugá na Boneiru aki nos wak ta kua nan e ta unda e ta anto mi ta tin e mas informashon ei. Nos sigui wak ansi ya, ok, nos tin e. Ta ku nos ekiponan di dama ta bai midi forsa ku e ekiponan di dama di Aruba i Kòrsou. Esaki ta en konekshon ku e desaroyo, nan a yam'el e Kopa Kopa Desaroyo Futbòl di Damas, tantu na Boneiru, Kòrsou i tambe Aruba. Anto e weganan ta kuminsá. E otro siman ya dia 26 di yüni ke men tur hende reservá 26 di yüni i tambe 28 di yüni pa bo bai apoyá nos timnan di dama. Bo ta apoyá esunnan di Boneiru sigur sigur i tambe duna sosten na henter e desaroyo di futbòl di dama. Un stadion yen, hopi hende kant di vèlt ta apoyá e ekiponan, e selekshonnan. Bo ta duna nan e ánimo tambe. Ku e mucha e muchanan ki ta praktiká futbòl i bo no sa nunka den desaro den den futuro ku nos selekshonnan di Boneiru òf ekiponan ta partisipá i kompetí den kompetensianan di Concacaf Internashonal. Dia 26 bo tin RCA ta topa Flamingo. United Girls di Boneiru, anto di Kòrsou ta Excellence ta topa ku ATC. Nan ta hunga wega e semifinalnan, e dos ganadornan ta pasa pa dia 28 nan ta bai hunga final, e pèrdedornan ta bai hunga pa di tres i kuater lugá. E entrada ta sinku dòler pa hende grandi, tres dòler pa mucha i tres dòler pa Ibis Rouse tambe. Eigenlijk Ibis Rouse tin ku haña un un kaminda di sinta overal ora ATC ta hunga e tin ku bai sinta wak ATC hunga. E ta 60 plus ke men di Ibi tin ku paga tres dòler. Ibi a tende, kuminsá pone tres dòler un banda òf pone mas tantu dòler un banda, invitá un par hende di 60 plus, paga pa nan, sponsor nan i bai wak e muchanan di ATC hunga bala kontra Excellent di Kòrsou. E otro wega manera mi a bisa bo ta Flamingo kontra RCA. E weganan aki ta tuma lugá, mi ta suponé nan ta bai tuma lugá den Stadion Antonio Trinidad. So riba e parti akinan nos no ta mira ku ta na Stadion Antonio Trinidad òf ku ta na un di e vèltnan den e diferente barionan. Otro Informashon ku nos tin tambe di damasnan, futbòl di damas, ku tambe ta den tapara, ta e selekshon di U 14 di damasnan ku ta bai kompetí den eksterior tambe. Anto e informashon ki ta bisa ku e selekshon di dama di U 14 lo biaha pa Trinidad and Tobago pa e torneo di CFU Challenge Series. Den e edishon ku ta tuma lugá na ougùstùs 2025, e selekshon di Boneiru lo hunga e siguiente weganan. Bosan por not'el tambe pasobra kai sigur nos ta haña e link tambe ku bo por wak e wega. Ta dia 15 di ougùstùs Boneiru ta topa Dominica, dia 17 di ougùstùs nan ta topa Sint Lucia. Dia 18 di ougùstùs nan ta topa US Virgin Island i dia 19 di ougùstùs nan ta topa Saint Kitts and Nevis. Pa e di tres bia den historia ku e selekshon di Boneiru di damas U 14 lo partisipá den e torneo aki. Nos tin yamada? Nos ta bai over na nos yamada. Felis atardi yamada bo ta den aire. Randy, Boy i tambe bon fanátikonan di futbòl un bon tardi. Randy, bo sa kiko mi ta tende bo ta papia no tokante di e kampeonato di Boneiru pasobra semper ami ta gusta tende di mi hendenan. Sí. Bo a komende di mi hendenan. No ku mi tin nada kontra si di tende otro deporte, pero semper mi ta gusta papia riba mi hendenan. Bo a konde mi ekipo. Bo check? Yes. T'esei nan. E tende Renny, un kos bo sa ka duel mi ku Flamingo, por ta si ku mi ta robes, Renny bo por yuda mi tambe. Bo a komende ku Flamingo dia ku nan hunga kontra, mi ta kere ta kontra Vespo. Si e prome wega ku nan hunga djadumingu ei. Djadumingu nan hunga kontra Vitesse. No, no, no kontra Vitesse, esun prome ku Vitesse. Ku asta nan tabata pèrdí. Flamingo a hunga kontra Uruguay. Eksaktamente, nan tabata pèrdí dos un. Pero Randy, laga mi bisa bo, e gai ka drenta ei, nta mi ta bisa, ta Randy ta bisa. Ba komende ku e hòmber drenta hasi pone un furor den tereno. Ami ta puntra dikon a tene e hòmber hopi asina afó. Kasi dies minuut. E ke ben di we ke ben ta dies minuut di wega e hamba haña. Ante koe mi ta di akuerdo ku Neno. Bo a komprende? I tambe, tende, Flamingo a kuminsá ku un tim, mi ta konta ku Diela a konta Uruguay un otro un tim. Ata wòrdu ke mi sa ta dikon. Por ta ta menospresiá nos hendenan. Anto un kos tambe no, Randy, bo sa tin hopi hende ku ta kontra di Max Center. Abo ta kontra Max? Pa motibu, tende, abo nan selekshoná su yu. Abo mi sa ku ta duele nan tin. Abo mi ke pa bo bisa si ta bèrdat si òf no. Paso ami a tende ku e yu tambe ta den selekshon di Kòrsou. Si, esun ku ta un awenochi? Ablief? Esun di selekshon Kòrsou ku ta un awenochi? Bon, esun no, esun ku a bin di Hulanda. E hungadornan di Hulanda ku kasi nan ta di awo ki tin wega nan falta mas pa nan klasifiká. No, no, nan tin ku hunga seis wega. Seis wega? Si. Hesus Tres na kas, tres pa fo'i kas. Awel, awor mi ta puntra ku kuantu wega nan ta drenta den posishon di klasifiká? Si nan kaba number unu den nan pool, nan ta klasifiká pa mundial. Oh, pero nan ta kla ainda? No, nan ta kla pasobra e ronda ei no a kuminsá hunga mes ainda pa nan yega mundial. Oh, Te den ya, ya, ya. sèptèmber e ronda nei ta kuminsá. Pero Randy, mi ke pa bo komentá, pasobra bo sa semper no, nos bonderiana tin un palabra ta bisa asina mes ta bon. Asina nan ta papia kontra nan, a nan bisa asina mes ta bon. Pero bisa mi, bisa mi i bisa, i bisa e pueblo di Boneiru tambe. E yu di Max Center. Bon, danki. Bon, nos tin ku bai chèk ku e yu di Max Sumter ta den selekshon di Kòrsou bèrdat. Segun mi den e parti di entrenador di keeper ku por ta e ta forma parti den e parti ei. E ta yudando Dick Advocaat. Pero ta asina ta, laga nos keda na Boneiru un ratu ki tabla di posishon FFB Cup. Abo, e tabla di posishon aki, nos tin oyente, oyente, felis atardi. Bon tardi boy, bon tardi Renny, Sí. bon tardi Ivy. Ivy, mi yu ta na Merca awoki. Mi yu ta den seleccion. No pa hunga, pero e ta den, e ta den e staff. Seleccion. Ok. Danki. Danki. Bon, danki. Max Hunter mes a yama pa ko pa pa informa Ibi ku su yu ta den seleccion. No p'e hunga. Ami so esei mi a comprende ku e yu di Max Hunter ta den seleccion den e staff. pa den e parti entrenamentu di keepernan e ta den e e selekshon di Kòrsou kual ta bon no pasobra el a yega i para pa selekshon di Kòrsou den e weganan eliminatorio den diferente di e kompetensianan ku ta tin tambe den pasado. Anto nan a disidí di sigui mantené den selekshon pero den e parti di staf tékniko. Biniendo bèk tabla di posishon di FFB Cup ta ekipo di Atlétiko Terra Kòrá ta dominá den FFB Cup. Nan ta na kabes ku un wega hunga, un wega ganá. Nan saldo di gol ta bon, kuater plus kuater, i nan tin tres punto. Anto sigui pa Arriba Peru, shornan. Arriba Peru tambe tin un wega ganá, un wega hunga, un wega ganá, dos gol. Nan saldo di gol ta positivo, dos, i nan tambe tin tres punto. I Arriba Peru tin ku topa ATC den e rondo aki, ke maybe warda bo kurpa, paso Arriba Peru den Kopa FFB, Ya nan a yega gané den pasado kaba, ke men nos konosé e e parti ei di e sabor di kampeon di Kopa FFB kaba i keda pendiente pasobra ta kos grandi ta bai sosodé. Nos tin tambe na posishon number tres ta Estrella. Estrella tin un wega hunga, nan a pèrdè wega tambe, nan saldo di gol ta min twee. I bo tin Young Boys ta den bòm ku un saldo di gol di. Min kuater for dje wega ku nan a hunga, nan ta nan tur dos tin sero punto. Esun ku kaba na promé lugá den e pool aki òf den e grupo aki di e teamnan ei, e ta sigui pa e siguiente rònde i segun mi ora ke bai topa den e siguiente rònde, segun mi tin ku topa sea ta e e wega entre Mihó mi bisa, mi tin wak e skema, pasobra segun mi esunnan ku den kaya seis ku kaya afó ku ta di sinku ku seis lugá tin ku hunga, un di nan ta hunga kontra Juventus e otro ta hunga kontra ATC. Ke men segun mi esei mi a mira den e tabla, nos a keda pendiente pa duna boso e informashon ei. Pero en todo kaso, Ibi, ATC ta na promé lugá den Kopa FFB. Pendiente pa topa ariba Peru un dje dianan aki anto he e sinta duro ha train bon bin bon y be tende nos tin tambe na nos wak e parti manera nos a bisa bo copa oro ta cuminsa awe Corsou ta hunga contra Salvador awe no awe tardi awe nochi copa oro ta cuminsa seleccion di Corsou ta hunga contra Ekipo di Salvador. Anto e arbitro ku nan a programá pa e wega awe kontra Kòrsou kontra Salvador tene su nòmber. Eigenlijk mi mester a bin ku un premio pa mi wak. Su nòmber ta Katia Garcia. Si mi ntera segun mi e e e e juffrouw aki a fluit na Boneiru a no na Kòrsou el a fluit den di unda ta boso a sa ta di unda ta bini Katia Garcia e arbitro ku ta bai dirigi dama e ta no un dama ta bai dirigi e wega entre Kòrsou i tambe Salvador nos tin un yamada yamada kòrtiku Bueno den aire. Yamada kòrtiku aki ta Rudy Cecilia Kopa di Oro no kuminsá awe Kopa di Oro a kuminsá masha dia. Awe ta Kòrsou ta una, pero Kopa di Oro kuminsá masha dia, no awe. Ok, danki pa e informashon. Bon, bon, bon. Mi ta bisa bo, manera mi ta bisa ora ku Brasil, ora Brasil kuminsá hunga mundial ta kuminsá. Awor nos ta ku Kòrsou awor ki den Kopa Oro, awe Kopa Oro ta kuminsá pa nos. Mi ta sa ke pregunta ta bini, bo sa no Boris? Mi ta sa. Ke pregunta ei ta bini? Shownan, ami sorry, ami ta tur tur ku Kòrsou den Kopa Oro awor aki, tambe ku ora tin Brazil ami den Mundial òf den Kopa Amerika ami ta ku Brazil, ata ora ku Brazil hunga su promé wega te ora ei Kopa Amerika ta kuminsá, ora ku Brazil hunga su promé wega den Mundial e ora ei Mundial ta kuminsá. Brazil ta e úniko ekipo ku a bai tur Mundial. E nan gusta no, pero asina e ta. Bo a mende? Awor nos ta ku Kòrsou. Aya den Kopa Kòrsou tambe, Vestas, Kèrpènè, Atlétiko Saliña, Victory Boys ta pasa pa kuart final. Esei tambe ta drei zetaya na Kòrsou. Asina ei. Nos tin tambe, interesante ta den e parti aki, nos wak kiko mas nos tin pa duna nos oyentesnan. Ahan, weganan di esei tambe mi tin informacion ei tambe pa comparti cu bosan. Ta cu. Copa Mundial di Club, interesante. Djadumingu bo ta tin wega ka tuma lugar ta ka bai entre un dje timnan di Brasil, Botafogo ta gana di Seattle Sounders di Merka ku skor di dos un, esei ta ta djadumingu. Ayera tambe ta tin un par di wega ka tuma lugar, ayera ta Boca Juniors di Argentina a dal Benfica, no, a empata ku Benfica di Feliciano, dos dos nan a empata ayera, nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Bon dia. Bon dia. Kon ta bai mi brother Renny? Hey Barraqueto, atletismo ta on. Kon ta bai? Renny, mi a yama, mi a yama simplemente, bo mester ora un kos ta riba mi kurason mi ta ekspres'é. Mi ta un hende masha sentimental pa e parti. Renny, mi tin un, mi ta apresiá no enormemente e manera ku bo ta demostrá bo inteligensia deportivo i bo sentido di patriotismo i humanidat. Danki pa e manera ku bo ta apoyá e tim di Kòrsou. Masha masha danki. Enton e manera ku sinsero ku bo ta ekspresá, wantando krítikanan ondergronds bo mesa. Sin embargo, mi ta, mi, bo ta demostrá grandesa. Bo ta un ehèmpel pa hóbennan, ehèmpel pa humanidat. Danki. Na nòmber di tur e kurasoleñonan bibá na Boneiru, masha, masha, masha danki i Dios bendishoná bo. Pasa un bon dia. Kuminda Boris. Ok, bo a skuchao. Esei ta Albertina ku ta papia. Fásil shornan. Mi estudio m'a yele na Kòrsou. M'a lanta, m'a bai kleuterschool na Kòrsou, m'a bai LTS na Kòrsou, m'a bai MTS na Kòrsou. Kier men di m'a traha mi yunan, m'a traha algun yu na Kòrsou, m'a traha yu na Boneiru, nan a nase na Kòrsou. Mi sinti mi, mi tin hopi amigu, mi tin hopi primu, famia ta biba na Kòrsou, nos a lanta huntu, ya nan a hunga bala na Kòrsou, a hunga beisbòl na Kòrsou, a hunga futbòl na Kòrsou. Dikon mi por tin un simpatia pa nos hendenan aya na Kòrsou? Sigur sigur tremendo, anto mi ta tur tur ku nan den kopa ora ora nan bai mundial tambe. Mi ta bai ku nan tambe. Anto ora ku nan tin ku si nan topa Brazil den mundial, Albertina, Glenn Albertina, mi ta bisa ofe woki ora nan topa Brazil den mundial, mi ta bisti mi paña, mi ta wak ku mi tin uniform un banda Brazil, un banda bandera di Kòrsou, anto mi ta sinta boka ketu ketu na kas wak e wega. Pa rèspèt. Asina nos ta sinta wak e wega. Asina ta nos ta sigui, minuutnan ta koriendo aki. Boca Junior dos dos kontra Benfica. Esei ta den grupo C. Den grupo D Chelsea a gana di Los Angeles ku skor di dos pa nada. Di tambe nos tin Flamingo. Ku tambe segun mi ta den grupo D. Flamingo no di Boneiru, Flamingo di di Brazil no, a gana di Esperanza ku skor di òf e wega la nos wak. Sea nan ta bisa nan ta pone kinan mira skor ku nan a buta den e parti aki Flamingo Esperanza òf e wega ta hunga awe. Sin wak esei. Awe tin wega, awe tambe tin wega di FIFA Club World Cup. Ta awe ta hunga River Plate di Argentina kontra e ekipo di Red Diamonds, Urawa. Mi ta kere ta di banda di un di e paisnan asiatiko na e Red Diamonds ta. Banda di Hapon na e lo ta. Monterrey ta enfrenta di Monterrey ta di Mexico. E ta topa ku Internacional, Internacional, segun mi ta di Italia. Bo tin Fluminense ta topa Borussia Dortmund. Sini, anto bo tin awe tambe ta hunga un di e teamnan Hyundai ta hunga Jisan Hyundai ta hunga kontra Mamelodi Sundowns. Tambe awe esei ta e weganan programá ku tin. Tur hende, Boris, ki dia Real Madrid ta hunga? Mañana Real Madrid ta hunga anto Barcelona. Un saludo pa Cachi Cranham, fanatico grandi di Barcelona. Ay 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 hombre. Con baña Paris Saint Germain ta move? E ta un di ekiponan ku bo ta kere ku ta tin tene kuenta kuné. Nan ta kampion di Champions League. Anto kon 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 Real Madrid mes ta bo ta haña? Bo ta haña un par di hungadó nobo. Nan haña un gai defensa ku fama hulandes ei pero a skohe pa hunga den selekshon di Spaña. Ta kende gai Huijsen no ta aki? Huijsen, bo a bon ay no bo tin ku sigui Real Madrid di aserka si. Mañan? Ok, bon. Shonnan, esei ta informashonnan ku nos a kompartí ku bosnan awe. Mañan, Kaya seis ta sigui na Boneiru. Mañan ta Uruguay kontra Independiente, Raya Marta kontra Independiente mañan den Stadion Antonio Trinidad. Shonnan, bai wak e weganan, bai apoyá bo ekipo, ban yena stadion. Ya ora ku e kameranan ta pasa, tambe kon bo ta mira e weganan di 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 internashonalnan i tur un stadion ta yen yen hende nan ta grita apoyá. Ban grita apoyá Uruguay mañan, ban grita apoyá Independiente mañan, yena stadion asina pa nos por biba un futbòl alegre, kompleto. Anto awor aki sigur sigur ku tin e lema riba mesa ku di stòp ku violensia, hunga ku pashon sin agreshon rumannan. Djadumingu ei ta tin un tremendo wega entre Vitesse ku Uruguay bon dirigí pa e árbitro Milan. El a dirigí e wega bon, e wega ta ta fòrs, duru, hopi pashon den e wega. Biniendo bèk promé ku mi sera, Ibis e Rous, e mucha hòmber ku bo ta bisa dikon nan hink'é den wega dies minüt kiko pasá. E bo tin puntra e mucha hòmber mes pasobra ta e meta DT di Flamingo mi no sa ta dikon el a tene su mes asina tantu pafó. Pasobra ora ami tonga den ariba Peru ku ta mi ta DT anto mi mira e posibilidat kiko tin mi a yega half time sero sero anto mi bisa bo tambe si mi ta bezig ta nara anto e wega ta sero sero anto nan mester mi riba kosi mi ta nara mi ta coach mi ta subi tereno. Bo comprende? Esei a pasa cu Flamingo, nan ta tin e wega, nan por a gana e wega, pero nan a neglisha e wega pa nan a gan'é. Esei mi por bisa, te mañana cu Dios ke! Rocargo Services Boneiru, situá riba Kaya Industria, number 12. Nan number telefòn ta 717 6502. Nan ta ei pa yuda bo trese bo karganan for di paisnan pafó di pafó dirèkt Te na Boneiru, nan di kuenta i pasa un porta, pasa n'e otro un porta, keda dos tres dia, keda warda i nan nan sa ki dia e karga ta sali. No, nan ta regla pa bo karga sali di kaminda ku bo a busk'é, tres'el te Boneiru direktamente. Papia ku Robichi Cruz, e ta yuda bo mesora pa bo karga yega Boneiru rápido. Esei ta Rocargo Services Boneiru. Obersi Group Boneiru tambe ta ofresé bo kosnan interesante. Por ehèmpel, si nan ta situá riba Kaya Grandi, number 72, anto nan ta ofresé bo esaki. Tur tipo di kopia nan ta hasi pa bo i tambe bo por pone bo potrètnan riba avir, adri, riba prenchi. Kon ku bo ke, bo ta buta keba kartita chikitu, label, kon ku bo ke. Mane Boris ki, Boris ki tin un mapa di kas, no mami rel a bin ku un mapa di kas pintá riba un un pida plachi asina, e di e ta kas aki e ta bai traha. Mi di kuné, pero bo tin ku hasi el e grandi no. Di ku mi, unda e tin ku bai? Mi di kuné, bo tin ku bai na Obersi grupinan, einan ta hasi bo mapa di kas. Riba un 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 plania masha grandi mi bai bo ta bai kuné esei ke konstrukshonnan, e hendenan di konstrukshon, nan ta wak e mapa ei, ora nan wak e mapa no, bo mes ta kere ku ta kla e kas ta, pasobra e ta parse manera ku ta e kas ta kla. Esei ta na Obersi, hendenan di Obersi ta yuda bo. Nan number di telefòn ta 717. Ocho shete kuater un, nan ta keda riba kaya grandi aki nan. Djis pegá ku nos aki un tiki mas den kaya nei, bo ta bai serka nan, nan ta yuda bo mesora. Otro un kos tambe tin hopi hende ta bai ku fakansi, dianan di fakansi ta yegando, ta un luna falta pa tur mama, tata, yu, mucha, tur hende nan tuma nan fakansi, nan bai un ratu afó ku fakansi, bo kas mester keda sigurá. Mirando kon e situashon ta awendia. Bo kas mester ta sigurá. Anto mi ta konsehá bo bai serka Marisol ku Benito Des. Nan ta di Special Security Service. Sigur un di e kompanianan di siguridat aki na Boneiru ku ta brinda un profeshonalismo grandi pa loke ku nan ta hasi den nan trabou. Nan number di telefòn ta shete unu shete ocho un binti sinku. Bo mester yama e nan di Special Security bo ta haña Benito Des ku bo mester sa kaminda Benito Des ta na kabes nada nada no por bai robes. Punta Blanco Chicken Farm Punta Blanco Chicken Farm tin tres galiña pa dies dòler so so. Nan number di telefòn ta shete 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 sinkuenta diesdos. Yama Win Webu Win Merenciana kon ku bo ke bo yam'é bestel bo tres galiñanan Bo pa anto sali mesora kore bai pariba bai buska nan. Segun ku bo ta bai pariba, bo ta tende kòkòkòkòkò, kòkòkò kòkòdèk, esei ta e galiñanan ta buta webu. Anto den fondo bo ta tende kòkòyòkò. Kumpra nan tambe pasobra bo benta nan den weya, nan tambe ta bira galiña galiña. Kòrda sostené nos produktonan lokal. Anto un dje produktonan lokal ku tin ta di Punta Blanco Chicken Farm, nan tin e webunan mas dushi pasobra nos amigo Trump mes a bisa Boneiru boshan no mester worry, win su webunan ta dushi! Esei ta Trump di. Anto pa nos sigui nos tin Omira, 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 awe Omira tin rabu di baka, chicken cuts, cutlet, papaya stobá. Tur ta wòrdu sirbí ku sea aros, batata fresku asá, batata fresku alá, sea su so òf ku spinashi, bèrdura herebé òf ku salada bèrdè. Hopi dushi Omira su kumindanan ta. Keré mi, mi ta sigurá bosnan. Anto awor ki nan tin algu nobo tambe. Marka e number di telefòn ki tambe, pasobra awor aki bo mester kansa bo kur pa kore bai Omira. Bo sa dikon, Boris? Awor ki no kansa mi bisa mi Renny, mi tin bai kome na Omira. Mi ta bisa bo hasi esaki, yama nan na e number di telefòn aki. Nan number di telefòn ta shete nuebe seis binti ocho binti seis. Mira ki Boris a skibiel e kaba. Boris a butel e kaba. Bo ta yama e number ei, pidi bo kuminda, nan ta deliver. Un kos si, bo tin ku, ta un e tin ku paga e deliver si. Bo mende? Ke men di bo ta baña un servisio, bo tin ku paga pa e servisio. Pidi bo kuminda na Omira, bestel bo kuminda na Ubi Omira, laga nan tres'é pa bo te kaminda ku bo ta. Kere mi, bo ta sinta kome bo kuminda, wak bo kara den spil e siguiente dia, bo a bira un dia mas yòn. Peter's Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho ora i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peter's ta abrí di ocho ora i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen setenta i dos kuarenta i ocho. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na shete shen setenta i dos kuarenta i ocho. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na sinku binti kuarenta i tres sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na shete nuebe sinku, kuarenta i nuebe, sinkuenta i kuater òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho ora i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, binti ocho ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta mashá gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kitep. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. Te druk riba malecon color berde tin e miyo variacion di pastechi y johnny cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie, bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi kòf na beef. Tin carni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi pisca, he e. Johnny Kiki seafood, Johnny Kiki karko, Johnny Kiki rookworst. Tata di bra bra brum brum, ba pidié. Bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitá di ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Tata di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas laga e keda bunita bunita. Green Label. Ai mi tin un amigu, bon amigu fo'i infansia. Amigu di tur generashon. Tur ora kla pa yuda bo ku pasenshi i dedikashon. Pa konseho finansiero, sea personal òf pa negoshi. Pa kualke fiansa, bo banko. Ahe ta mi banko amigu. Pa un kuenta koriente òf di spar. Tarheta di krédito òf un hipotek. Palanka di Boneiru su desaroyo. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars 17 di juni, ya nos ta bula e mitar di luna seis pa aña binti binti sinku. Awe den nos programa nos tin representantenan di Global Entrepreneurship Network, des ku ta empresarionan global nan netwerk, ke kende nos ta bai kombersá di un resiente bishita ku nan a hasi i asina nan kompartí ku nos nan eksperensia, konosementu ku nan haña i tambe nos ta wak un tiki den futuro luna di novèmber ora ku nan ta preparando pa e siguiente siman di Global Entrepreneurship. Sorry. Mi dilanti ta sinta e koordinadó, direktora di Global Entrepreneurship ku ta. Amelia Pitanella. I banda dje mi amigu. Andrew Tweeboom. Ok, bon bini serka nos. Danki. Bo sa a bia? Si. Na unda bo sa bai, ku ki meta? Ok. Bon tardi na tur ku ta skucha nos bos. Nos a bai na e kongreso mundialmente di Global Entrepreneurship Netwerk ku ta konsistí di doshen pais. Nos tabata presente 140 i nos a bai na Indianapolis, dus Indiana. Ok, Merka. Sí. Ya nos keda mei mei Merka mas o menos, no? Sí, mei mei Merka mas o menos. Ok. Ki dia el a tuma lugar? Ta un temporada, un siman, dos dia, tres dia? E ta ongeveer un siman, dos pa sinku. Di? Juni. Ah, te luna, kuminsamentu di luna aki. Sí. Bo sa ta resien, fresku, fresku. Sí, fresku, fresku, fresku. Ate, esaki tabata e logo. Sí. En e ta The Bold Change the World. Koe mes? The Bold. Change the world. Ok. Dus esun ku tin kurashi ta kambia Mundu. e mundu, si. Ok. Bunita, bunita slogan. Si. Bo mi ta yen kurashi. Bo ta yen kurashi, e rei bo mester bai biba Indianapolis ei. Ah, si? Nan, ta nan lei ma e ta Ah, eigenlijk. ok. E ta, Si. bo sa ta Dus tum'é esaki komo. ta, tabata nan, ya, komo ta bisa, e figura di e Ok, pais. ok. En e ora ei nan ta usa algu ku bold. En e ora ei a añadí the bold change the Ok, world. mi ta interesante si, pero dus e ora ei si mi ta biba na Indianapolis ki mi ta kurashi, ainda mi sa kon mi ta kambia e mundu. Kisas mi ta trebe pa kuminsá un pida. Sigur sigur, mi ta gosa e rumbo ku bo ta guia e e kombersashon. En bèrdat, kurashi ta kaminda nos ta kuminsá kuné, pero e akshon ku ta bin su tras ta lokual ku ta hasi e diferensha. Anto The Bold Change the World ta un bon slogan pasobra e ta kuminsá ku e kurashi. Bo mester por tin e e kurashi pa bisa bo sa ki ta pasa mi no ta kontentu di ku e mesa ki tin buraku riba dje mi ta bai buska un oplossing p'e. Juist. Ke buska e solushon. Korekto. Ok, pasobra dikon mi ta bisa mi a kabe ta duna un yabi di kurashi den mundu sindikal, pero esei tabata pa un otro meta, pa hende kita miedu, kita e kobardia. Pero esei ta importante, un di e kosnan ku nan a hasi ku mi a haña hopi great, nan ta tin un panel di seis hende. En e un di nan no por a bini e panel mas. Nan a bisa si si bo ke, lanta para, bo ta subi e panel, bo ta saka potret, bo ta papia. Mi di ya, resteer me niks dan. Lanta para, subi e podium, papia, hasi mi konan. Ok, ke men bai a chance i yende buraki. Yende buraki. That's the courage. Dus, aya nan e ta kuminsá. En e ora ei bo tin ku sigui. Ok. E e e ta tin un grupo, natural mi ta comprende Global Enterprise ta mundial, pero nan tabata tin un enfoke special di un un grupo di enfoke, sea ta dirigi pa hoben, pa hende grandi, pa empresarionan yong, empresarionan, e ta tin un grupo? Mi mi ta kere un doelgroep specifiek no, so e ta bedoeld inderdaad pa full mundo, dus bo ta tin hendenan di Di kaminda bo imaginá bo. Dus e parti leuk ku mi haña ta ku nos ta topa hendenan di Sürnam, bo ta topa hendenan di Hulanda, dus bo ta papia un idioma hulandes na den un espasio ku bo no a verwagt di bai topa otro hende di bo Di bo idioma, di bo kultura. Di bo kultura no por di papia. E meta no ta gericht riba un doelgroep, pero nan ta konsentrá si riba tene na kuenta ku futuro ta yegando, òf futuro ta yegando no, nos ta den bibando hopi lié den kambionan ku ta sosodé drástikamente. Anto, pa bo focus ku si bo no adaptá bo mes na e kambionan aki, bo ta bai keda tras. Ok. Ayera nos a mi tabatin serka mi ki diputado Nina den Heyer, anto netamente referendo na kambionan asina agresivo, pero natural ku riba un mundu di influensia di hubentut. Yiba nos un tiki den, nos oña den e mundu di e kambionan ku tin relashon ku Empresarial, empresar. E tópiko ku ta masha popular mes awor aki ta AI, dus inteligensia artifisial. Dus pa esunnan ku no ta ta haña e nòmber hopi kompliká, bo tin ku djis imaginá bo ku tabata tin un tempu ku nos no tabata tin kòmpiuter. Dus un hende, grupo di hende a disidí ku nan ta bai traha un kòmpiuter pa fasilitá kon nos ta traha. Awendia E computernan a bira asina avansá ku e no mester di un humano mas pa sigui dun'el e informashon. E mes por eduká su mes. Dus e ta keda upgrade su konosementu riba un speed muchu mas haltu ku un hende lo por. Scary. Korekto. Promé kos ku ta bini na mente, scary, e ta e ta spantoso. Anto e ta un realidat. Dus e ta un realidat nochi, dus mas e kuantu spantá ku nos por ta, e no ta bai kita. Dus, den mundo di empresario tambe bo tin ku tene na kuenta ku si ami komo ser humano ta dunando un servisio awor aki ku ta kostando mi dies ora, mi tin ku buska moda di eduká mi mes kon mi kompetensia un bes aki si lo bai hasié den un ora. Anto si ami no adaptá pa mi tambe hasié den un ora, mi ta bai kai atras. Ok. Amelia, e mi a skucha bon ku el a bisa un dado ku e e AI, a mi robot, e hende e hende artifisial ei, ta edukando su mes. Kon leu e ta eduká su mes ken tin mester mi mas? Ke kuas te por bira mi enemigu? Wak, un dje kosnan ku nos ta lubidá ta bo promé skol ta na kas. Eigenlijk komo isla, tur pais rònt mundu nos a duna esei komo tip, kuminsá ku e skol promé. Dus laga tur hende papia na kas over kon nan ta bai usa e AI òf ki ki. Ki idea of ki intencion nan tin cune. Na cas tambe bo tin e moms and pops business, dus e negoshinan chikito. Eigenlijk e AI ta yuda nan masha bon mes. Dus eri nan por ta e mama ke tata no ta us'é na e nivel ei, pero e hoben si por yuda skur pa un tiki kuné. Dus eri e ami lo bisa papia den e seno familiar. Despues e ora ei bo ta bai pafó kiko gobierno por hasi i kiko e empresanan por hasi tambe. En lo mi no limita bisa no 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 paso e ora ei. Skol mi sinti bo tende mi tende bo bisa skol. Paso mi a kuminsá na e promé skol en ora bo kuminsá na e promé skol bo ta bai outomátikamente den otro skolnan. Mi a komprendé. Dus e ora ei ami lo hasi guidelines, dus guia van bo sa si bo ta usa tal kos tene kuenta ku tal i tal i tal. Kòrda semper e ta un tool, dus mas skills bo bo tin, mas mihó pa bo eigenlijk. Nos aki banda tin basta skills, dus segun mi nos ta manera e segundo AI. Nos ta papia kuater lenga. En pa mayoria hende e ta vloeiend. Dus eigenlijk nos, ora nos bai afó, nos ta bisa nan nos ròl den Caribe ta nos ta konektá e Caribe Ingles ku esun Caribe Spañol ku eigenlijk no ta parti pan ku otro a base di lenga. Kultura, lenga, si. Kultura. Pero Debí ku nos por bai den tur dos i balia, nos ta yuda nan papia ku otro. Nos tin e pout di Europa ku hopi hende no ta drenta den. Dus eigenlijk nos ta manera un dje global citizensnan despues di AI. Dus ami lo bisa nos tin hopi skills. Desaroyá mas bandi dje. And AI can't have human connection. Dus en en ta pasa bo den esei. En ta sinti nada, en en por bisa bo kon en ta sinti, etcetera. Dus si bo por deal ku e aspektonan ei, eigenlijk bo ta oké en bo no mester tin miedu. Mi komprendé. En pa konta bo algu, Mi tabata skibiendo un karta huntu ku mi kasá. Nos a skibié bon, despues nos a chèk, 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 chèk. Uiteindelijk esun di nos tabata mas mihó ku esun ku nos ta chèk den dokumentunan di artificial intelligence. Dus bo tin skills, desaroyá nan. Oké. Bini bèk riba e meta di esun di komersio empresarial. Kiko nos ta mira kaba na Boneiru? Por ta diki difícil pa bo Describié? pa bo describié pasobra no ta asina tastbaar, no ta asina fácil ku bo pone bo man riba dje. Laat mi bai un stapje mas leu. Na momento ku por ehèmpel bo ta hasi un biahe, no mester ta muchu leu, bo bai Colombia, bo bai Merka, anto bo no, pa un motibu of otro bo pèrdè bo vuelo. Ora bo hasi un yamada, Pa bo por resolvé e situashon ku bo den dje, pasobra bo tin ku buska un orisé bai bo destino òf bai bo kas bèk. Ora bo bèl e numbernan ei, bo ta haña bo ku un sistema artifisial, korekto. Anto e ta asina avansá ku si bo no ta konsiente, bo ta kere ku ta un hende ta papiando ku bo. Se ta hibando un kombersashon ku bo. Pero e parti ku Amiela ta bisa di human interaction ta. Un factor hopi grandi. Entonces den respuesta riba bo pregunta dje worde na ki momento e ta bira asina peligroso cu no mester nos mas. Mi ta kere nos ta zowel cerca y leu di e factor ey. Pasobra actualmente locual cu mi ta mak mey ta, mi ke awor pa mi yega Indianapolis, ma perde e vuelo aki, pero ta bay yega un momento cu mi tin un factor humano cu mi mester di intervencion p'e. Simplemente pasobra e no ta M'a book mi ticket no direct via di American Airlines pero m'a haciele via di Expedia. Awor mi tin cu bay busca un moda di toch tin un hende interveni. Pa mi bay un otro vuelo connect mi. Pa mi bay un otro vuelo. Pasobra tin un detaye chikito ainda cu e no ta routine. Ok. Anto locual cu. Mi ta bisa ku e parti humano ainda tin balor na dje ta ku te ainda e ta basando tur su konosementu riba geschiedenis. Dus e ta siña segun tempu ta pasa. Dus, nochi ku Amelia a mak mi e mesun problema, ang m'a siña ku asina mi ta resolve e problema aki. Pero si e problema tin un aksènt mas, mi no sa ainda kiko ta. Mi a siña. Korekto. E mi tin ku siña ahí tambe. Korekto. Na momento ku e persona a yuda. Pa resolve problema ei, el a kohe aksent ei tambe hink'é den su database. Ok, e ta pa next time e tin. Pa next time e tin e siguiente. Pero kada bes mi ta kere nos tur ta konsiente ku mundu ta desaroyá, e ta keda bin ku mas problema. Sí. Mas problema di diferente aksent ta pone ku tòg ta bay tin un faktor ku e tin ku tin un asistensia konstantemente. Ok. Awor, na momento ku nos tin miedu di bisa, ai no, Artificial intelligence a bin laga mi dobla warda numa pasobra no ta bay tin trabou pa mi, einan bo ta faya. Pasobra, e ora bo mes a entrega, anto e mañana Dios ke bo tin trabou. Kiko bo deber ta? Bo deber ta pa bo educa bo mes. No lag'e pasa bo voorbij, pasobra mañana ku Dios ke ta yega un bek. No comprende. Mi mi no sa ku e ta kuadra den kombersashon ku mi ta hasié tòg. Ke dos, tres siman pasá mi a mira un pelikula ku un hende ta kumpra un kas. Pero den a biba un hende kaba. E hende a faye, e hende ku a biba den a fayesé. Ora ku e grupo nobo a drenta den, di ripiente e televishonnan ta sende, anto ta kara di e eks doño ta presentá. Anto e ta kuminsá puntra e doñonan nobo, ke tin ku hasi hoy mainta? Boso ta kla pa mi desayuná? Boso ta kla pa. Manera un chatbot. Sí. Ta un kos asina mi tin ku maginá mi, mundu ta bira òf ta science fiction esei? Wak, ami no ta Dios, dus mi no por bisa bo si e ta bira asina, pero bo por hasi esei aktualmente. Dus Pero bo awor por, aki, pasobra bo awor por aki, papia ku AI. Ok, pasobra awor aki por ehèmpel bo tin un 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 cleaner, kòm e stofzuiger, ku bo ta sendé, bai lag'é, e mester ta kore rònt kas, e mester ta mira ke la yega na kai, kaminda e kai, etsetera. Dus asina inteligente ta. E no mester hende pa gui'é. Bo tin imaginá aun mas inteligente. Pasobra awor el a ripará ku, ah, m'a limpia esaki den tres minüt, pero si mi kuminsá dje banda aki mi ta hasié den unu. Anto mi ta haña ku e mester di un mòp, mi ta haña ku e mester disiklin tambe. Dus mi ta ku, asina bo tin imaginá bo. E ta keda pensa, e ta keda desaroyá. Anto keda bin ku solushonnan mas aserka. Tur e datosnan ku bo tin den riba Google, YouTube, e ta hounan duna bo un kontesta. Dus antes mi mes ta bai, ah mi ke wak kon Merka ta hasié, mi ke wak kon, no, bo ta puntr'é kon e e diesdos pais rònt mundu mas grandi ta hasié, kua ta e gemiddelde, dikon. I e ta kontestá bo tur. Bo ta en contesta nan. Bo pa hacié geschreven, bo pa hacié papiá tambe. Atrobe mi ke tòg proyektá realidat ku nos ta den. Bo tin un negoshi di? Di un autorijschool. Oké, autorijschool. Korekto. E bo por, mi por pone awero un AI sinta den mi banda i mi banda. No ta, no ta strañá mi pa nada. Awor aki na Merka tin vários outo, nan yama Waymo, ku ta un taksi ku ta kore su so. Su so? Bo ta subi riba bo app, e ta bin buska bo, bo ta drena den dje, e ta baha bo na bo destino. Su so. Ora nos ta den airport, tabata tin rolstoel ku ta transporta hende ku tin menos abilidat di move, move nan so. Bo ta buska e riba bo app, bo ta sinta den dje, e ta bai hiba bo na bo gate. Na bo gate. Si, bo ta tin e skywalk, mi sa si bo Si, ta. si, skywalk. Antes e skywalk ta tin un hende den dje ta kore metro, to? Si, si, korekto. Ya, nos a baha, aba baha na Houston, mi tabata di shock, mi a biaha basta den mundu, pero nunca mi wak un airport dje grandi, sorry. Na Houston? Si, yukel di un airport ei. Anyway, amo a cansa di di cana paso Mi terminal ta hopi leu. Dus mi di bon, laga mi wak e bòrchi tòg en bes di habri e telefon kada bia bo ta riba e telefon pasobra bo no ta mira e ora ei ki ta pasando rònt di bo. Dus ariba mi mira skywalk. Mi di ah oke te kos di metro ku konan laga mi bai ariba ku e metro bai dos terminal tres terminal ku mi mester ta pa gewoon bo sa para un ratu. Anyway, ora mi a yega ei ariba no, bo pa bo ta mira con grandi e lugar ta. Ya, en ta sin persona. Sin persona. Sin persona. Ok. Dus tur e cos ei nos tin cu verwacht aweró tambe den Boneiru por Mi, mi, mi ta kere bo mes auto lo por core bo hiba bo A cu B, cu bo ta trahando patras den auto of zo, cu bo no mester di hende pa hiba bo. Pero e ta depende kiko nos sosiedat mes ke. No, lógiko, mi ta komprendé. Mi, mi ta bisa bo un ehèmpel. Bo tin sierto kosnan ku pa ami e no ta lógis. Den, aunke ku bo ta ondernemer, mi no ta mira e rason pa hasié. Por ehèmpel, mi a bai Hulanda yanüari. En e ora ei ora nos ta ayanan bo ta haña na Van den Tweel of Albert Heijn bo ta haña ku bo por hasi self checkout of bo mes por paga na bali. Sí. Tene esei na mente. Mi konosé, sí. Awor nos ta na Houston. Awor mi tin ku kome, e ta bisa mi scan e QR Sí. code, papia ku un chatbot, Bo ku kona. ta trese Pero, kuminda pa bo. sí, pero Ami ta kushiná, dus mi ke puntra ken kuminda ta, di di unda, kiko hende ta bestel, dikon, kon ta smak, kua ta bo mihó sabornan ku bo tin. Dus eigenlijk mi ke interkambio. Awor e ta na mi un kos pa mi scan, pa mi bai papia ku un chatbot, ma mi ta interesá den esei pasobra mi ta siña nada spesífikamente den e interkambio sfeer. Anyway, desea di mi di kuné e e hendenan ku ta kana rònt, pasobra nan ta kana rònt pa assist si bo no por hasié. Mi di kuné, m'a hasié, e ta slow, mi no ta interesá den dje, mi ta ku Vakansi e mi mes ke eskoho. En e ora e di oh. Des Oh. Nos tin un problema aki. Dus mi tin sèn pero e ta di cater pa un grupo, laga nos bisa studiante of hende ku tin purá. Si. Pa nan por sken. Dus bo tin ku balansá kosnan den bida tambe. Check si ta tur ke E servicio ey of nan ke otro cos. Of nan ke un personal service. Ami cu no ta come chines ki mama haci? Mama mi cumpra chines. Dus m'a cumpra esun di dje pero mi no a gust'e. E no tin smaak pasobra mi no a logra puntra bo sa. Ki sabor etcetera. Si. Dus m'a bay seki chines e ora na airport cu si tin hende cu ta splica mi e esaki tur hende ta cushina a proef uno wak si bo gust'e. Ah ok esey nos tin tal pakete tal cos haci kico haci. Mi di, ah, oké, mi ta bai kuné. En el a sali bon tambe. Pero e ora si mi skuch'é, e tin un pida ku ta depersonalize, depersonalize e mundo, e bida. Korekto. Sí. Esei si ta un, tussen haakjes, un desventaha di dje? Korekto. Òf por ta un desventaha, si bo no kombiná. Wak, bo tin, bo tin ku komprondé bon tambe dikon mi a bisa bo esun di Kuminda? Albert Heijn. Aha. Albert Heijn tin e ku bo por self checkout. Sí. Of bo por Paga na hacié, cash. sí, Bo mester manera paga. bo acustumá. Sí, sí, mi, mi conoce, Ok. sí. E persona cu mi ta hunto cune a bay den e rij di bay self checkout, Ok. pero nan ta studiante. Dus e rey e di cu mi, Ey, bin aki banda, mali e, kico, kico? Mi di cune, pero mi ta cu vakantie. Di Di bura. dos, mi ta mira paskiko mi tin cu traha y tip. Nan caminda ami mes ta haci trabou. Bao mane paso tin tin surcharge tin Sí, sí. kico tin ki Paskiko? Ami ke pa bo traha pa mi ta cu vakantie dus mi ke kijk rond mi ke bay slow. Sí. Dus bo tin cu purba balance Sí. den bida. Dus e locual cu e A Albert Heijn a hasi, el a hasi un kombinashon. Si bo tin purá, bo ta bai den self checkout. Sí. Si bo ta ku vakansi òf bo no tin purá òf gewon bo ta un tiki lui kansá, Na Merka bo ta tambe tin, hasi na otro. Walmart nan tambe tin meskos. Bo por bai e e Sí, personal sí, pero cashier na òf na na airport nan tin e solamente all, All. code. Code, oké. Ami ta den sindicato. Dus mi ta bira su pregunta vanuit mi perspectiva. Kiko ta e relacion ora cu e cos a cuminsa cu e tera, cu e pia, como ke yam'e, pa working force? Pasobra mi tin cu, ami ta empresario, dus mi ta, ami ta e sindicato, e empresario bisa ami tene aki, aki dies aña of aki dos aña, of ora e ceo aki caba, mi tin tal pensamento cu mi compania, esey lo nifica cu ta bay afecta forsa laboral. Por ehempel, mi tin ku kita hende, si ta asina. Dus prome ku mi yega asina leu, e pidi a wòrdu diskutí tambe den den bosan kongreso òf loke bosan bai. Sí, sí. Sí, laga laga mi ntende komo ta bini. Dus e, mi komprende e pregunta bon. Dus bo Dus preokupashon ki ta? influensia e introdukshon i aplikashon di AI lo por bai tin riba mi forsa laboral na Boneiru? Drastisch. E ta bon, e ta bon puntra si bo a capte wak si. Drastisch, no, no, no na Boneiru so, rond mundu. Oké. Dus e meta di e informashon ku ta wòrdu pasá over den e kongreso ta eduká bo mes riba kon mundu di AI ta bayendo. Oké. Mi ta yega bèk na e segun bes aki. Mark Cuban tabata un di e e Oradornan. E oradornan. Anto algu ku el a bisa a keda hang hopi serka mi. E ta bisando bo ku tene na kuenta e sistema aki, dus artificial intelligence ta sirbi bo komo un tool. E no kier men ku bo no tin ku bai skol, bo no mester por siña konta, bo no mester por lesa. Dus e ta reemplasa bo. E no ta reemplasa bo. E ta bai dunando bo informashon. Dus bo tin ku imaginá bo ku mi tin dies profèser mi dilanti, anto mi no tin gana di bai lesa nan tur su buki di sinku shen bladzijden. Anto mi ta puntra nan, sa ki ta pasa òmbu? Mi ke lanta un radio mas pa kompetí ku Bos di Boneiru. Bosan tur ta profèser riba e mundu di radio, kon mi ta hasi hasi esaki? E ta scan den tur nan informashonnan, komprondé tambe, no solamente e teksto. Anto duna bo un samenvatting sa bo ok bon den aña tal esaki a purba esei, esaki a purba esaya, anto nan tin konseptonan similar manera bos di Boneiru, anto esaki ta lokual ku mi ta sugerí bo bo hasi. Abo ta esun ku tin ku disidí pan ok bon nan mei lesa e samenvatting ku maya aki ku mi ta di akuerdo kuné òf laga. Ku ta esei ta e ta meet my expectations. Korekto. Si mi bai copy paste. Tin chèns ku e konseho ku el a duna mi no ta esun ku mi tabata buskando p'e. Dus bo mester tin e abilidat sí pa bo pa bo evaluá i krese. Korekto. Bayendo bèk riba bo pregunta riba forsa laboral, mi ta kere ku segun tempu ta desaroyá, mi no papia di Boneiru pasobra nos ta the last den e, no mi bisa the last, pero nos ta hopi patras den e chain di kambionan ku ta bini. So kambionan ta sosodé drástikamente den e paisnan mas grandi, no tiki tiki ta lora bin bèk serka nos. Nos por kijk af riba hopi otro paisnan mas grandi, tuma un ehèmpel di un Amazon por ehèmpel, e e servisionan ku nan ta pone pa hasi tur kos outomatisá ta sòru di reemplasá hende, wèliswaar. Awor, leinan laboral na Merka ta hopi diferente for di lei laboral den den Reino Hulandes. Pero nos tin ku tene na kuenta ku kompanianan ta bai sigui lanta nobo. Dus nochi su pregunta ta van, ok bon, mi tin e próksimo dies añanan aki, mi ta sindikato, kon mi tin ku prepará mi mes pa mi por handle e kambio di AI ku ta bin remplasá hende su trabou? Anto pa mi por kombatí kuné ku forsa laboral. Esei ta un bataya. Pero tin ku kòrda ku e hóben sintá aki nan tras di tras di direktor, mañan ku Dios ke ta bai lanta su kompania, E no ta ni buska e dies trahadónan ku por ehèmpel su susesor tabata tin. No kere, su antesesor. Korekto, su antesesor, sorry. Tabata tin. Pasobra e ta mira mesora pa, ah no, mi mester di un di dies hendenan aki. Ta e un subscription aki mi ta buska di shen dòler ku ta hasi e trabou ei pa mi. Ken e bataya ku bo ta pensando riba dje ora, kon mi ta sabi kombatí ora ku AI yega? Korekto, si. Ta pa e kompanianan ku tin eksistente. Dus, no hachi ku nan ta bai ta den bataya, eventualmente ta bai tin un resultado, pero e generashon nobo ku ta kresiendo, A lanta sin cu ta tin necesidad di a busca di es hende. Ma como digo, de su compania no ta krempen. Correcto. Osea el a lant'é caba cu e AI. Correcto. Ok. Pero si mi, si mi proyect'é, kisas bosan dos tambe por interacta, pero si mi proyect'é riba mi mercado completo, cu e bieu y e nobo, Mi tin un problema di resolve tambe ainda den mi den mi economia. Ami ta mira un tiki otro fo'i locual cu bosnan a caba di bisa. Ok, bon, esei ta interesante. Bo bai bek den tempu en bo a sali. Cu e revolucion industrial. Si, ta esei mi ta bai cu e. Ok. Dus bo tin e autonan ta sali. Si. Si? Esei tabata algu otro, toch? Nos ta hasi kosnan ku kabai, ku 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 buriku, ku yen otro kos. Bo mester pensa ku na e crossroads ei bo ta atrobe. Bo ta tin e change di televishon bai esun gordo, laga e bisa asina ei, na esun fini. Bo ta tin esaki a replace basta kos, tòg? Bo ta kana ku walkman mas, bo ta kana ku e kos ei, bo ta skibi karta mas. Anyway, kon fin bo ta wak televishon kuné. Dus el a replace basta kos. Dus ta un crossroads asina nos ta na dje awor aki. Pero E crossroad no necesariamente ke men ku tur hende ta perde trabou i e ta bai zuur pa tur hende. Bo tin ku siña kon ta guia nan. Sí. En bo lo mester di hende den tecnologia. Dus nan mester drecha e aparaat pasobra e ta daña of e ta versleten of e falta algu. Sí, of bo mester sa kon pa traha, bo mester yuda e bedrijfnan a hasi sierto kosnan. Dus eigenlijk lo tin trabou. krea new jobs. Juist. En e lo krea ondernemersnan nobo tambe paso esnan ku no por bai mee ta kai, ta p'esei mi a bisa na kuminsamentu e prome skol mester tackle eigenlijk. En e prome skol tin e chèns den e seno di famia pa tackle. Si e no hasié en e prome skol ta muchu bieu pa du mee kuné, Por ta e negoshi ta bai fayit. Mi ke pa nan komprende bon, anto mi ta bai ku bo tambe den un kos ku mi mes a eksperensiá. Dia mi a yega Boneiru nobo nobo, mi ta biba, mi ta spera ku e ta rabia mi ta usa su nòmber, mi a biba banda di Gunlis Blokkenfabriek, ta mi amigu Ibis Roos. Mi ainda ta trempá, mi ta tene bochincha nan komo bisiña. Ke bochincha ta ta? Ta tin e betonmolen, ta mula e traha e beton. Pa e bash'é den e krewá, pa e krewá kore bai na un malchi, pa e bash'é e beton den e malchi, pa e seka atardi, pa e hisa e malchi, el haña dies blòki for kada malchi. Bon, segun bida ta bai ku mi mes a kompañ'é bai, el a bai Merka, e e betonmolen no ta tin mester mas, pasobra el haña awor na punta di un lopende band e ta basha e. Piedra, e ta basha e santu, e ta kore kore bai ariba, riba e banchi ei ariba, e ta kibra e sak e sement, e ta trae e truck ta kore bin pa aribou, dus ya, e ta basha e likido, e ta bai na e mashin, oke, su yu, mi a mira poko dia a bestel un kos super modern. En berdad, mi mira ku el a bira menos hende na trabou, Pero cierto hende no tin mester mas. Juist. Dus e corredor cree wai no tin mester mas. No. E homber cu tabata saca e es grijs tira den e beton mole no tin mester mas. Correcto. Bo mester un hende pa drecha e pick up ora e daña etc. Ok. Ora mi ta bay bek na cu bo usa revolucion industrial cu loke si el a haci industrial tabata cu el a pone presion riba e trahador. Nan trouwens nan sindicalismo nan si pasobra traha hopi ora laga mucha traha pasobra ta lopen de band no dus pero el a cria mas bo a cria mas trabou pasobra e auto ta cuminsa fe dje scruf chikit e tur banchi un ta pega scruf un ta despues el a bira otro atrobe cu robot dus tur dos tin rason pero mi pregunta ta basico. Kon komunidat, pasobra bo por pidi e trahadó, manera mi amigo Toy Boom a bisa, eduká bo mes, pero kon mi ta prepará mi komunidat? Abo a kuminsá bisa fe na kas, papia riba dje. Kon mi skol su sistema tin ku bira? Bo bo skol tambe mester por guia e hóben pa e por atkerí mas skills. Pasobra lokual ku bo ta papiando over di dje, e mayor mester por guia pa bisa e hóben, ah, bo ke studia tal kos, Pero ta un skill so, mihó bo bai wak si bo por hasi algu ku bo ta hasi, tres, kuater skills. Ok. Ya, en esei e mundu ta bayendo aden. Dus e mayor ku e hóben mester sa eigenlijk, ey, ta kiko mi ke bira? En e mayor mester por sinta ku e hóben bis'é, ey, pero tal kos no ta sufisiente skills, purba a hasi esei. Kumbiné ku un minor den tal i tal i tal pa bo haña mas. Dus mas bo tin, mas mihó pa bo, mas bo survive. Mi ta komprendé esei ta e e trouwens mi ta bisa ku bo, pero e hende ku ta dirigí mi komunidat, mi community ta ta wòrdu dirigí dor di gobièrnu i institutonan. Pero esei mi a kontestá pa bo, mi di fo'i ora bo wak, si bo kuminsá ku e instituto, Ya. Bo ta top down. Sí. Bo no ke un sosiedat asini. Paso e ora nan ta dikta, ey, bo tin ku sinta tal kaminda, bo tin ku hasi tal kos. E no ta funshoná. E mester ta bottom up en e komunidat mester bisa bo ki e mester pa por funshoná. Dus si bo hasié promé den e famia, e ta branch off paso e famia ta den un negoshi Pero e persona por ta den politica. Dus e ora ey bo ta haña un idea kico bo comunidad ke. Pero, Bo mester Amelia, tin e mi ta town eens ku bo. hallnan Mi ta eens ku bo. daarover pa Pero, cada pero, categoria e pero ora mi, ey. mi ta papia di top down. Mi ta papiando ku comunidad ta cambiando. Dus e meneer ku tin, tin rijschool aki of ta tin labi a mei ota tin un car wash, a dicidi di modernisa su car wash. Pero si e Dus, tin dus car e tin, wash. e tin ku manda bisa E e esun ku ta krea trabou p'e, òf ku ta krea labors pa bin traha den su komunidat tene aki. No no sinta abri buki mas lesa pasobra mi e tipo di hende mi mester den mi negoshi mas. Mi mester this type of workers awo. Pero ba sla over e e e stap. Wak e ondernemer mester di rugdekking semper. Sí, ja, sí, sí. Su rugdekking ta su su skol, su famia. Te ta dek e prome. Sí. Dus e mester papia ku nan, ey mi ke bai tal direkshon. Ah, Ki bo bosnan ta kapta, bo a pensa? sali for di e empresario. No, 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 no bai Oké, bo muchu si amo prome. amo a bule muchu pura. No. E mester papia bisa, Ey, mi ke bai tal direkshon. Ki bosnan ta pensa? No, papa of of tio of of primo tin ku wak tal kos. En e famia ta para den pa yuda. Awor bo ta bai Gobierno tambe tin nan town hall over ki nan ke hasi ku AI, ki nan ta mira ta di benefisio pa bo komunidat, pero e e gobernantenan tur a papia den nan seno familiar. En e ora ei bo no ta haña ku nan ta push bo around pasobra bo no ke esei, tòg? Bo ke inspraak. Dus e ora ei bo ta haña e inspraak di gobierno, bo ta haña e inspraak di e bedrijf, pero bo famia a papia kaba i sa ki nan mester. Dus eseinan ta bo promé town hallnan ku bo ta tene. En di dos bo ta bai gobierno ku e empresarionan. Sí. En school. Oké. Awor ku bo sa ta dotá ku konosementu via di e kongreso sierto èkstra adishonal, Kon bo bo sa mester traha un plan, mi ta magina mi, pa bo mes personal e ta beneficioso, no tin no doubt about it. Pero mi ta kere bo ke comparti. Tin un strategia pa comparti? Sigur sigur. Den e siman di empresario ku nos ta bai tin den november souiso nos ta bai tin workshopsnan ku ta bai ta konsentrá tambe. Entre otro riba esaki. Entre otro riba artificial intelligence, pero mi ta kere un faktor ku ta hunga un ròl riba e nivel ku nos ta aktual ta di kambio di mindset. Anto nos komunidat tin ku tene na kuenta ku nos no ta biba den un mundu mas kaminda esaki ta sufisiente. Ta dam un ehèmpel, resientemente mi mester a bai saka un uittreksel di mi geboorteakte. Anto riba dje tin Mi mama, mi tata, anto raramente kiko mi ta haña skibi riba dje ta nan funshon di trabou. Anto el a pone ei pensa dikon nan ta skibi e kos aki den un akta. Ke men nochi, lokutor di radio huntu ku Amelia, jefou di skol a duna lus na tal i tal yu. Riba e dokumento ofisial. Anto a pone ei para ketu ku nos tin e mal tendensia di mara nos mes personalidat Na un kos. Nochi ta lokutor. Amelia ta dosente. Ami ta dosente di rijschool. Anto nos tin ku kambia e mindset ei den komprondé ku nos no mester ta un funshon. Nos no mester ta e funshon ku tin deskribí dor di sea nos doño di trabou òf dor di nos kompania. Nos ta muchu mas ku esei. Anto dikon mi ta bisa esei? Pasobra bo tin ku keda eduká bo mes segun desaroyo ta bini. E desaroyo no ta keda sin bin. E AI no ta bai un kaminda. Si mi no kis pa e, por ehèmpel, e manera ku ta kore krenwa no a pensa manera, epa, mi trabou ta na peliger, laga mi bai siña kon pa lapi tayer. Anto ora sikiera mi por lapi tayer di e truck ku si ta bin kue e blòkinan, ainda mi tin pan pa mi por pone riba mesa tur dia. Anto e mindset ei nos mester por tin pa desaroyá mas ku un skill ku nos tin hopi riba e islanan aki. Sí. So ayera kasualmente pasobra bida ta normal. So ayera nos tabata diskutí esei riba nivel di diálogo sentral ku tin un shift Fei papel, diploma, na competencia. Ki competencias bo tin? Pas dicon? Pasobra e discusion a bini cu nos hendenan cu ta traha tin mucho, no tin hopi startkwalificatie pa ta den. Cu e consecuencia, etcetera. Des ora a puntra kico sindicato ta haci ora ta negocia cao y ki werkgever ta haci. Bo, loke mi por a puntra bisa nan, Tin e kas di funshon, pero e kas di funshon no ta menshoná e diploma ku hende bin. I hopi aviso ku atvertensia ku mi ta mira den korant, atvertensia sorry, aviso, mi ta mira ku hopi biaha nan ta pidi e papel. Nan ta bisa bin traha serka mi, un ambiente di trabou dushi, bo mester hende motivá etsetera, ambiente, oke. E ora un di e dunadó di trabou a bisa te si, pero ami no ta interesá muchu den e papel. Mi ta interesá No, den no ta e relevante. kompetensia. Anto bo duna un ehèmpel, ku ántes bo bai traha den horeca, si bo ta LBO, bo ta busboy, bo por bira ku barboy. Si bo, mi ta duna un ehèmpel, no, si bo bira MBO, bo bira bartender. Si bo tin HBO, bo bira maitre d', dus bo ta para nèchi bistí na porta ora ku e guest drenta. Pero e koe no ta eksistí mas. No. Anto ta esei nos, e shift tambe nos ta mirando? Sí, pero mi mes ta den e shift, e tambe ta den e shift, No, no? mi no sa, mi Nos, nos ami ta den shift, mi ta tabata, bai data e ta bo sa. docente, Mi docente, ta data bo pero sa. nos ta Bo sinta sa pap. saca mi den shift. No, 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 bo tambe ta den e shift tambe. No, bo tambe ta docente. Sí. Dus tres docente na mesa cu ta papiando over di empresario. Sí. Cu ta papiando over di AI. Dus, ke men, mundo ta bezig ta shift paso. Ki nos a hasi ayanan? Nan ta tin diferente tópikonan ku bo mes por skohe. Nan tin di diferente tipo di hende, dus esnan ku ta komo ta bisa traha riba bo ecosystem, lant'é. Bo tin esnan ku ta innovator, dus nan a inventá algu. Pero bo ta tin esnan den ministerial, dus nan ta den politica, dus bo tin diferente tipo di hende cu ta presente den cuater categoria. Bon, a base di esey, prome cu mi a bay nan a manda mi un carta oficial invita mi pa un summit di empresario tocante di AI. Pero riba e dia ey nan ta tin tour di Indianapolis, dus Ma haña e kos ei tres luna pasá mi di eh eh ta kon nan hasi un ku kens asina riba un di. Anyway, m'a warda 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 un luna van tevoren mi di no mi ta bai e summit nuebe or pa diesdos or lo mi no logra wak nada di Indianapolis den e tournan pero mi mes ta bai e djabièrnè mi mes ku mi mes mi mes ta bai explora e ora ei wak. A base di esei nos a papia over di e enseñansa. Enseñansa lo no ta papel mas. Ya el a cuminsa cambia caba. Mi sa algun hobennan cu ta bayendo scol cu e ta bay a base di e competencia of e skillsnan cu nan mester eigenlijk. Dus Si bo ta un hende, si mi wak mi mes persona, mi tabata flèchtu kabei, mi por traha pastechi òf mi por kushiná bon, mi tin idea kon bo tin ku bisti, mi por richt in sierto kosnan di kas, ta bezig ku empresario, mi tabata saka potrèt ántes. Dus eigenlijk what I'm doing, mi ta bezig ta deskribí skills. Ya, dus esei mundu ta bayendo na dje. Bo ta na misa, bo ta sirbi Dios, tambe ta skills based. E misa no ta puntra bo un papel, tòg? E no bisa bo, ah, bo tin diploma pa bo bin papia. No. E ta na bo e chèns pa bo desaroyá, un hende ta bin siña bo, en e ora ei bo ta bai papia. Ami lo bisa, t'esei, that's the way to go. Oké. Dus, dus e generashon nobo Te den si bai. Esei ta e mensahe ke tin. E generashon nobo ta ta lanta muchu mas den dje ku nos por mira. E generashon ku tin meimei. Ku tin hasi e transishon. Korekto, ku tin e transishon ei, esei ta esun ku tin ku sòru di adaptá su mente. Anto einan bo ta algun ta kai afó. Korekto. Pasobra si bo no ta kla pa bo bai ku e desaroyo, bo ta hañá bo ta keda atras. Ma komprendé. Anto kon lié nos ta ferwagt? Alei pone otro manera, bosnan ku ta den e mundu ei, sea bosnan mes òf tin otro hende ta hasiendo research, de ku e Boneiru rato ta aki, nos ta biba ta aki e kambio lo bini, ku nos gusta òf no, tin hende ta hasiendo research kon leu nos ta nos ta bayendo na Boneiru kaba? No, pa nos komo organisashon nos ta muchu chikitu pa hasi esei. Lokual si nos lo ta deseá komo organisashon, en mi ta bisa deseá, no ku mi por imponé nada. Ora nos tabata na Indianapolis nan tin algu manera un Grammy Awards, nan ta yama e Compass Awards. Nos a logra di hasi esei pa nos komunidat tambe. Ki ta e relevansia di kon mi ta konta esaki? Duitsland, dus Alemania? Si, Alemania a gana un premio pa empresario. Nos a yega di hañ'é den 2019, nos Bonaire a wordu nominá, Kòrsou a wordu nominá, Kòrsou a gana, nos a subi podium tuma e premio. A bai cu mi na e señora y bis'e, hey, pabien, welcome to, bo sa, e grupo cu a gana e premio. Hulanda, mesun cos, nan a gana un premio pa haci research den Sur Africa. Dus un grupo di nan, nan host ku ta Hein Roelsema huntu ku un otro professor, nan ta dos professor, nan a gaña gana un premio pa e parti ku nan a research. Dikon esei ta relevante? Esun di Duitsland, Alemania ku a gana e premio, E señora subi podium en el a cuminsa splica. E di, Nos ta gradici tur hende sinta akinan. E ora e di, Ya, nos pais ta paga pa tin e siman di empresario. Mi di, Eh, a lanta bati pa mi di, What? Nan a puntra cu ta loco bo bira. Si, no. Un di nan a puntra mi despues, Why were you clapping so much? Mi di, Ya, pero si e por gana un premio Pa debí ku su pais ta pag'é pa e build e ecosystem, dikon nos pais no ta paga nos aki banda pa nos build e ecosystem? Weliswaar nos pais ta paga pa nos hasi e programanan ku nan, pero nos no ta haña nada. Oké. Dus tambe tin premio pa esei. Dus tin yen Dus e kos pais ku bo. ta stimulá. Sí, e e tin un grupo en en e señora no ta di KVK. Dus hopi bia bo ta tende, ah ta KVK su trabou. Pero lokual ku nos ta hasiendo nos no ta bij KVK. Nos nunka nos a purba di bij nan, nos ta purba di include tur hende. Dus e parti ku bo a splika bijvoorbeeld Over di traha ku AI ku kosnan, ami ta mira tin un chèns pa tur hende por subi e bandwagon. Asta si bo negoshi bai fayit, bo por bai wak kiko e hende na Boneiru lo desea eksperensiá ku no ta AI. Paso on ta tur hende ke tur kos AI. Robotisá. Si. Bo? Dus eigenlijk Pensa kiko bo ke wak dikon, hasi bo research i purba. Si bo no purba, lo bo Bold. no logra. Dus be bold. No como deo. Ora cu dus ki lugar, dus abo tambe ta parti di organisacion cu boso ta haci na november, ki lu den e mirando e experiencia cu boso a na Indiapolis, ki ki Enfoke lo bo ke bai duna di bosan ke bai duna den e siman di november riba e tema ei? Sin mas un tema mas of echt di manera el a bisa traha un bandwagon bisa di un bandwagon tur hende por subi ku dje. Mi kere ku nos tin ku kuminsá kaminda nos ta. Wèl, nos por bin papia hopi kos over di, por ehèmpel, nos a duna un ehèmpel awor di robotics, tambe ta partinan di AI, pero nos ta sta muchu mas leu for di yega aki. E simpel feit ku mi por kue mi telefòn un trele na papiamentu. Osea, AI bisa mi por fabor ken ta Nochi Willems. Anto e por na mi tene un relato di Nochi su bida, kua skol Nochi a bai, kua sindikato Nochi a lanta promé, kua di nan, kua kaso Nochi a gana enzovoorts. Einanan bo ta kuminsá ripará kaba ku, ey, si mi no sa e básiko aki, E robotics ta bay tuma mi tuma mi luga. Mi tin ku kuminsá ku kaminda mi ta. Dus si ta outo bo ta laba, bo tin e libertat den e aplikashonnan por nada ku tin awendia. Di puntra el, ey, mi ta labando outo di tal manera, ki ta un mihó manera pa mi hasiel? Mi ta usando tal machine pa mi kambia tayer. Kisas mi ke bay, mi klientela ta muchu altu. Yuda mi pensa kon mi por hasi yega na un un otro mashin of algu ku por yuda mi traha mas efisiente. Mi ta kere tin hopi faktornan di AI ku ta eksistí ku nos no sa di dje ainda, mi ta kere einan ta kaminda nos ke kuminsá den novèmber pa nos ta konsiente van e no ta tuma masha djaki ta ai. So ora bo menshoná e palabranan ei, AI, artificial intelligence, e ta zona pisá, e ta zona algu ku hepa, no, mi ta komprendé, mi no ke sa. E no ta asina ingewikkeld, cuminsa na bin na e siman di empresario, nos lo ta bay tin workshopnan cu bo tin the basics pa bo comprende van an mi ta bibando den mundo di Jetsons caba. Mi sa bo ta corda e caricatura di den futuro. Si, Ta tin Flintstones o ta tin Jetsons. Si, si corecto. Oyente bo ta lia. Nochi y na bo invitadonan un bon Ata mi tardi. amigo Rose. Si, hopi bon programa. Mi tin deseo di sa na unda meneer y juffrouw a haña e estudio ey. E ta ta algo hopi mi mi paso mester tin un un hende cu a siña. meneer i juffrouw pa bin splika nos paso ami ta haña un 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 programa i un estudio di kos ku ta bon Abo e si prome no prome kos bo ku ta sigui. mal. Ba ba tende ku m'a usa abo komo ehèmpel? Korekto! Ta klopt. Kosera ta klopt. I rònt Boneiru sa tambe. Pero lokual lokual mi ke puntra bo, kon abo haña sa ku en bes di e krewa bo mester bai na un mashin ku bo ta benta e saldo e e greis ku e santu na e pia di e mashin anto e mete i bai ariba ya bai traha su trabou. Un hende mester Awor un hende mester a bisa bo. Korekto. Unda Mi ta buki si balesa. e mi tin mi tin un sintimentu Anto un deseo, pero deseo bon si no deseo Sí, sí, malo. sí, sí. Bo comprende? Mi tin un deseo bon den mi cu mi ta cu mi ta bisa hey mi tin cu bay eynan. Ok. Pa mi bay eynan mi tin cu haci algo cu ta bon. Ok. Bo comprende? Ok. Awor aki Mi nan ke mi sigui ke. haci un pregunta. Na momento cu bo a bay e otro idea, E bo mester ta tin ménos trahadó na trabou òf bo mester a kambia e trahadó su manera di aktua? Ta korekto. Kiko ta korekto? Ta korekto ku mi mester ta tin ménos trahadó. Pero bo òf bo a kambia e jòb ku e ta ta hasi? Si, si, e si, e trabou ku e ta hasi a wòrdu ku a kambia, pasobra el a wòrdu kambiá na mashinal. Ku ta hasié muchu mas rápido. Si, pero bo Anto mi ta bai lebo mas esei. Pero un kos si ku mi ke pa e tantu e meneer i e juffrouw ke por splika mi ta kon nos ta yega n'e hasi. Kiko nos ku ta un ser humano mester hasi pa nos por yega na e enseñansa ei? Pasobra dikon mi ta puntr'é? Pasobra ami a kai den un dekadensia kruel, mi ta kaña un kri kruel, pero tòg tin un ser sí ku a salba mi. Ai mi ke pa yega, anto mi ke puntra di unda e estudio ta bini, ta ken ta siña nan pa trese e bon notisia ei ato pa e pueblo ku tin bintisinku mil alma. Masha danki. Mi ke mi ta sigui skucha nan. Danki. Mi mi por mi por duna un. Si, dal bai. Señor Soraus danki pa bo yamada. Mi dunando tumando e ehempel ku nochi a tuma ku bo awor ei, mi ta imaginá mi ku e te periodo ku bo a disidí ku hepa mi tin ku hasi un kambio dor di bo bo konosementu ku bo a bisa awor ei pa mi por bai hasi e servisio ku mi a dunando aki un tiki mas aan de lopende band, bo a haña e informashon ei di un kaminda. Sea bo a lesa un buki, bo a un korant, un hende a bisa bo. Awor aki nos ta bibando den un periodo ku e abilidat ku bo, e energia ku bo mester a hinka e tempu ei den, mi bai kombersá ku Pedro ku a bisa mi over esaki, mi bai lesa tal i tal buki, laga mi buska un ticket pa mi por drenta e avion, bai wak e mekan, e machine den exterior pa mi bin bek. Den e añanan ku a desaroyá aki, bo por hasi tur e estudio ei den minüten. Dus, promé ku e époka aki, bo a bisa dies aña pasá, mi mester a subi riba kòmpiuter, mi tin ku teke, anto mi mes a tin ku bai lesa tur esunnan ei. Awor aki mi ta simplemente puntra mi telefòn si mi tin e aplikashonnan kumprá, e. E ChatGPT, por ehèmpel, ta un ehèmpel di e. Esei ta esun mas grandi. E mas popular aktualmente. Mi por simplemente puntr'é e pregunta E mes ta basha bou bou. respondé mi komo si fuera ku ta un profèser e ta. M'a komprendé. Ok. Ah, Oye, mi por bai no se un tiki mas liu. Oyente bo ta lia. Kòrda loke Ja, mi ta bon Oyente bo ta tardi, lia. no, bon tardi nochi, bon tardi invitadonan di nochi. Mi kier a puntra e personanan ku ta den bo programa ei, Tur e tantu burocracia cu tin awor aki pa un hende yega na un empresa, kico nan ta pensa di esey? Kico nan ta pensa cu mester bin na cambio pa un hende por cuminsa cu un negoshi na un manera mucho mas simpel y toch no mester pasa tantu cos cu e mester ta regresa pa e por yega na un negoshi? Danki. Bon, bon, bon. Bo ta Ok, contesta mi esun ta prome? contesta. Esaki prome of kico? Mi ta mi ta añadi riba esun di Andrew en e Sí, di bo ta contesta bai, meneer. sí. Sí. E parti di usa AI, no? Sí. Mi ta kere casi tur hende na Boneiru a yega di usa Google. Usa Google. Si. Google tin AI den dje. Si, korekto. Dus e ta hun e AI pa e duna e informashon. E promé awor aki ora bo buta algu den Google e AI ta papa promé. Si. Si bo ta usa Canva pa bo drecha bo posternan ku e kosnan ei tambe ta papa promé. Si. Dus tin maneranan Pa bo ku yega na bo dje. ta usando e tòg un tiki kaba. Dor ku e ta blanku, bo por dun'e mas invulling. En esei nos ta bezig ta bisa bo, hey, maybe think about it. Bo por hasié. Sí. Pero esun ku bo bisa ta hopi al kaso. En bèrdat ta Pedro mir'é òf el a mir'é riba televishon òf el a nan a bisa nan a bis'é si bo ke haña un mashia asina bo tin ku bai Miami. El a bisa el a bai Texas bai wak ke ta gust'é bla bla bla. Pero awor ke por sinta na su kas haña tur e informashon dor di puntra e aparato i so. E e por sea hasi un mas floho òf e ta hasi un mas produktivo. Mas produktivo, bo komprendé. Pasobra si e tabata tuma mi un luna pa mi generá informashon aki awor mi ta yera den dos ora. Den dos ora, korekto. I no ta kita si ku tambe tin ku bai les'é, tambe tin ku wak, tuma kontakto ku hendenan, tambe tin ku hasi e preguntanan, tambe tin ku porta bula bai pa mi bo mishi ku e aparato. No ta kita yun esei, pero mas skapa e tempu si di e invershon ku mi mester hasi mes tur e research ei. Anto si ami ta kis pa mi hasiel na manera di kouchibòl lo dura mi un luna, pero mi kompetensia ta hasiel den dos ora. E tin e mashina na kas promé ku abo tene. Sí, Te la kuminsá pero bende riba merkado. bo mester tin e diskushon riba dje. Un di e kasonan ku nos nan a duna nos den e summit, bo ta tin un hóben ku a bai, el a paga su kolegegeld, el a bai kolege. Ora e ta na kolege, nan a saka e skerm, Kuminsá splik'é kos via AI, to go AI. E di, No bon, pero den mi kontrakt no tin e kos ei. Dus mi ta hiba bo dilanti mes. Sí, e hoben a gana. Dus eigenlijk nos ta na e springplank di tin diskushon. En nos tin ku bisa kon ta bai us'é, dikon i ki nos ke. Bo lag'é pa esnan mas haltu den food chain. Yené pa bo, Nan ta e ta imponé. worde, juist. Bo ta bira un, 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 Un katibu di sí, dje. di dje, Sí, korekto. sí. E pregunta ku mi ta hasi ta hopi bon pasobra ki dia nos ta diskushon i tambe mi e mester por yega na un loket asi oke. El a puntra ku ku e sistema por kita tur e burokrasia pa bo yega awor ku bo ta tene si pero e permit un sali na ora si ainda e ta e ta pega seka riba Amelia su lessenaar ya no sin duna advis ainda diputado no ta tene ora el a yega Kon kon por aselerá e proseso? No no lubidá ku inteligensia artifisial ta un tool. Sí, No ta bai hasi e trabou pa bo. E ta duna bo fasilitatnan pa versnel e proseso. Awor mi sa ku mi amigunan na Kámara di Komèrsio tin un a desaroyá bastante pa kon pa hasi e proseso pa lanta kompania enzovoorts muchu mas simpel, pero natuurlijk e ta keda mará den varios faktor. Depende ki sort di kompania bo mester, bo mester di sierto vergunningnan ku ta bai den enteramente un otro departamento ku no ta sintá solamente serka nan mas, anto tur eseinan por tin otro otro aspektonan ku ta un ròl. Mi konseho personal ta pa eduká bo mes mas tantu posibel. Mi ta tuma awor ei tuvallig, promé ku mi a bini mi ta sintá ku un situashon ku un instansia ku mi tin un diskrepansia kuné awor aki, anto e tabata tin un tiki no kontentu, anto mi ta sinta pensa ok bon kon mi ta bai hasi pa duna vanwege di nos plataforma e ehèmpelnan aki over na e siguiente generashon. Pasobra foutnan ku ami a hasi lo mi no deseá pa yun otro generashon mas ku ta bin ser ku ta bai hasi pa hasi e mesun fout. Dus mas tantu nos por kompartí mas mihó. Anto e pa bin bay riba un analogy, un ehempel. Ora ku bo ta hunga deporte, futbòl, beisbòl, loke sea, tin un persona ku ta dirigí e wega. Den beisbòl, por ehempel, tin un umpire. E umpire para atras di e plato ta disidí kiko e ta haña ta strike, kiko e ta haña ta bola. E tin un guia, nos tur ku ta sintá den públiko por diskutí kuantu ku nos ke ku esei tabata strike, esei tabata bola, pero den e nuebe iningnan ei ta su desishon ta konta. Korekto. Dus si aktualmente nos sa ku hepa, mi ta den un faktor ku tin burokrasia, mi bula riba dal abou i no ta bai kambia pa wor aki. No. Komo empresario bo mente mester di stèl ku mi ta ei pa mi buska solushon. No solamente pa mi klientenan, pero si mi sa ku e kos aki ta dura tres luna, pasobra Picha klas ku Kees a bisa mi, laga ami kuminsá sinku luna adelantá. Ja. Pasobra e no ta bai kambia den e periodo aki, anto tanten ku bo a lanta bo kompania kaba, kuminsá pensa bo tambe na hefa, si ami bo bin ku un solushon pa resolvé e problema aki, Laga mi bai tres'é dilanti. Den despues a pasa un vat e e kontesta, e servisionan di inteligensia artifisial no ta bai traha trabou pa bo, e ta bai yuda bo si. Ken por ehèmpel, si mi por splika AI dor di e sistema ku vergunning ta tarda hopi akinanan pasobra ta di mi opinion ku ta tal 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 ta e problema. Ki solushon bo por duna mi p'e? Anto e por bai research den henter mundu di tur e problemanan ku kisas a wòrdu bin dilanti kaba. Anto bisa bo, ey, na Afrika, na Zuid Afrika nan a hasi e solushon aki p'esei. Na Merka nan a hasi e solushon aki p'esei. Anto abo ta esun ku tin bai kue e informashon manera, oye, laga ami bai kòmbersá ku diputado un ratu wak si mi kompania por trese un solushon pa e proseso aki. Ok, e ora bo ta konta, e hopi bunita, si. Si. Mi ta eens Bo ta ku eens ku mi ta eens 100%. Mi ta añadí algu èkstra den e sentido ku nos ta bin ku hopi kos fo'i Europa. Un dje kosnan ku Europa tin ta e one stop shop. Sí. Why don't we have that still? Ma desha mi ta bisa bo, toevallig tabata tabata diskushon atrobe ku un dje ministerionan ku ta bisa ora aki bo tin ku bai bevolking pa bo saka bo akte. Bo ta paga bisa shete dòler, si nan ta manda bo kai Amsterdam pa bo bai Renault, abo pa colmo nan a plama kai Renault, di Renault bo tin ku bai Yatubako, si Yatubako ta bai kai Industria, anto e e meneer Pero nan. e ondernemer ta sinkuenta dòler kwijt Si. prome ku el a En a hasta el hasi algu. Si, no, el a bisa, el a bisa e e ta net robes pa drechi, dus bo tin ku en bes di gobièrnu duna bo servisio bo Bo tin ku paga gobièrnu pa e duna bo Sí, servisio. dus bo ta duna gobièrnu un tip. Sí, dus e e ta nan ta draai e om. Pero manera bo ta bisa, e ta sosodé djaluna pa djamars. Korekto. Ta tin un Pero set up, mester bai tra. Ami no ta eens. Mi ta kere tin sierto leinan, tin sierto prinsipionan ku nos ta importá ku no tin e urgensia ei. Esei ta un di nan ku sí tin e. No, e tin urgensia, pero e ta bisa pa bo set up Enta enta bo ta siente un tin bo ta dura bo un. Ku ku e informashon ku bo tin ku e AI ke kosnan tene bo town hall puntra e e entrepreneur ey ta ki bo mester en mustra e e e goodwill di e otro paisnan ki nan ta hasiendo nos mester por kambia e kos ey mas lihe ku ta si dus mi no ta bay out van de negative mi ta bay out van de positive dus mi opinion nos mester echt e one stop shop. Dus mi no ke bai si mi ke habri un empresario of un di mi amigunan ku ta na bata na Indianapolis puntra mi, ah mi ke habri tal kos na Boneiru, kon ta hasié? Mi ta bisa esaki ta e adres. Ya? E ora di kuminsá kesei paso Boneiru ta nos kas, ma kaba di bisa den nos kas nos mester tin e. Tópikonan ku ta bai over di empresario. Nos kas mas grandi ku ta Boneiru nos no ta bezig ta diskutí e tipo di kosnan i nos ta fustra nos hendenan. Dus nan idea ta bira chikitu paso bo ta usando nan sèn na un manera ku no ta positivo. Di Spaña di nochi. Si, lo mi konsehá pa invitá Kámara di Komèrsio. So, si ami sa sigur ku nan ta tin vários desaroyo pa hasi e prosesonan aki muchu mas efisiente. Si, far. M'a bisa far, no señor, pero far mi sa dor ke ta chikitu e ta kore bini. Mi ta bai busk'é. Mi ta bai den e parti ei. Pero nos a kuminsá e Global Entrepreneurship Week ku un dje kosnan ei komo lema te un par di nan a bisa nos ei. Ta importante, pero tòg bo ta mira e ta biyendo bèk. Dus, ora bo ke kuminsá algu bo mester tin vishon. Kiko e personanan ku ta hasiendo empresa, ki nan mester? En nos mester di esei. Vishon i kurash. Sí. Be bold. Sí. Be bold. Akshon. Sí. Te mañan, ku Dios ke. Dios ke. Danki nochi. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.